จูเนียร์เอเชียนทัวร์รายการสุดท้ายประจำปีนี้ครับวันนี้เป็นวันที่ 2 แล้วเมื่อวานอยากจะบอกว่าตามความคาดคะเนของเราหลังจากที่เราเคยไปออกรอบมาแล้วเนี่ยมั่นใจเหลือเกินว่าสกอร์คงไม่ต่ำมากนักและก็เป็นอย่างนั้นจริงๆใช่ไหมครับใช่ค่ะจะต่ำได้ยังไงเมื่อวานกระแสลมคือพัดลมเบอร์ 5 ตลอดเวลาเลยอะตั้งแต่ 8 โมงครึ่งจนถึงช่วงบ่ายแล้วอย่าลืมว่าสนาม Treasure Hill ถ้าเจอสภาพลมแบบนี้เข้าไปเป็นลมแน่นอนครับจริงๆเพราะว่าเลยเอาก็ยากอยู่แล้วด้วยสภาพสนามอย่างนี้แล้วก็บวกกับลมแบบเมื่อวานอย่างเงี้ยคือเมื่อวานคนที่ทำสกอร์ดีที่สุดนี่คือเท่าไหร่ฮะเนี่ยถึงถือโพยเอาไว้เพราะว่าเยอะมากบวก2บวก2ซอนอูจูอยู่รุ่น A Boys นะคะเดินผ่านไปเมื่อกี้เองเทียบแล้วอ๋อเหรอคนเกาหลีนะกับเกาหลีบวก2คือบวก2จริงก็ต้องชมนะเพราะว่าคือมันยากจริงๆเอาจริงมันยากมากแต่สกอร์เขาผมเห็นนะเขาบวก2ใช่รอบแรกเขาตีเกินแต่รอบหลังเขาตี33ยังไม่เคยมีใครตีได้ในทัวร์นาเมนต์เรามาก่อนเลยกับสนามนี้โกรธไงโกรธจากรอบแรกนี่คือท่านผู้นำของคลาส Open Boy แล้วท่านผู้นำของคลาส Open Girl ล่ะครับ Open Girls ก็อลิสาอินประสิทธิ์บวก3ต่างกันนิดเดียวแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะคืออยากเมนชั่นในเรื่องของ B Boys มากกว่าชื่อเนี้ยแอบตกใจชวงฮวงนักกอล์ฟจากเวียดนามคือถ้าใครติดตามจูเนียร์เอเชียนทัวร์มาตั้งแต่รายการแรกคุริฟายได้ทัวร์คาร์ดไม่พอจริงๆเขาอยู่ไฟท์ C แต่เขาก็โดดขึ้นมาเล่นไฟท์ B แล้วเป็นผู้นำอยู่ที่สกอร์บวก4อ่ะนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะตัวแค่นี้เองใช่ที่กำลังจะบอกว่าณวันที่ซาวเทิร์นฮิลเราเห็นที่เขาเล่นแมตช์แรกของเราอ่ะตัวแค่ที่บอกตัวแค่นี้แต่ตอนนี้คือตัวเริ่มสลิมขึ้นเริ่มยืดขึ้นมาแล้ว Yeah, certainly as Tay mentioned, it's fantastic to see some of these young men and women grow up right in front of our eyes here, especially that young man Chong Huang. Me and Pat was mentioning yesterday, especially during our commentation, we're like, hey, this is not such a long drive paradise. It's a course that you have to kind of plot your way around, hit your tee shots in positions to attack the greens. But yesterday, the wind was really swirling. We did not see too much low scores like we're accustomed to seeing on Junior Asian Tour. But today, the wind continued to swirl. I feel like it is winter time here in Thailand, so a lot of players haven't seen the season here with us yet. It's made the green super firm, making it very hard for us to hold those approach shots, especially for the girls. But to me, the battle really lies between the B boys and the C boys as well today. Remember today, the C boys, it's their final day. But the A boys and the A girls and the B girls and the B boys will continue to battle all the way to Sunday. ถูกต้องพูดถึงคลาส C ชายแล้วก็คลาส B หญิง B หญิงเนี่ยสกอร์ผู้นำเสมอกันที่5โอเวอร์พาทั้งคู่แล้วเป็นเพื่อนรักกันซะด้วย สุริตปรียาและนิชกมลคือ2คนนี้ไม่ต้องบอกดีกรีคือแชมป์เยอะแยะมากมายก็น่าจะเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดส่วน C Boy ไม่แพ้กันเพราะว่าผู้นำเนี่ยเสมอที่9โอเวอร์พาต้องบอกว่าศึกแห่งสายเลือดเพราะว่าเป็นศึกพี่น้องฝาแฝดกันนะคะก็วันนี้อาจจะทะเลาะกันในสนามด้วยมวลรวมๆแล้วของบรรยากาศที่สนามแห่งนี้เชื่อว่าเมื่อวานเนี่ยคาแรคเตอร์สนามสำหรับบางคนที่น้ำกับแพทเมนชั่นไปว่าใครก็ตามที่ไม่เคยมาซ้อมที่นี่ก่อนวันแข่งน่าจะมีปัญหาแน่นอนแล้วก็คิดว่าคงเกิดขึ้นไปแล้วเมื่อวานนี้แล้วเขาคงจะเรียนรู้กันวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่เขาอาจจะมีเรียกว่าประสบการณ์จากเมื่อวานไปแล้วก็รู้ว่าวันนี้ควรทำอะไรกับตัวเองเพราะฉะนั้นสกอร์วันนี้ทุกคนในส่วนใหญ่นะพี่ว่าเป็นไปได้ว่าอาจจะดีขึ้นในแต่ละคนด้วย Yeah, certainly. I think because the players has had a little bit more experience with the golf course, the trickiness around the greens, kind of like the corks, the niche around the golf course. Tay is right. They are going to start to really kind of dial in those scores. But the funny thing was we were mentioning how strong the wind was. But our leader in A Boys H Division, all the way from Germany, Tim Richter, obviously he was like, wind? What wind? It was nice. Finally, I'm not the European guy, so they used to say the wind. It's really crazy to see like advantages and disadvantages depending on different culture. And that's the special thing about our tour, isn't it, Tay and Pat? That we have players from Germany, we got players from Vietnam, we got players from China, we got players from India. And all these players are accustomed to playing at their home.
But now the tour, Junior Asian Tour, we're here in Thailand. They gotta get used to this climate. They gotta get used to this kind of grass type. They gotta get used to these kind of golf course. It's gonna be really interesting to see what scores it is today. But I will ask, what are you guys' predictions today ของ for อะไร low round? ของอะไรออกของ ทั้ง ทั้ง ห ห ม ม ด ด ทั้งหมด อืมพี่คิดว่าวันนี้น่าจะมีคนตีสกอร์ดีที่สุดคลาสไอไม่รู้แหละ แต่ว่าพี่ว่าต้องมีคนตีอีเวนต์พาได้ แต่ยังไม่พูดถึงอันเดอร์พานะ ขออีเวนต์พาก่อน I was gonna pick event par ไม่ได้ คุณพูดไปแล้วอ่ะ ได้ เอาเป็น-1ก็ได้ Oh. -1 ถูกบีบบังคับสถานการณ์บีบบังคับ Okay, I'll go 1 over par. โอเค 1 over par, so we're right there. We got 1 in the red, 1 right at even line, and 1 +1. My โอเค standing โอ there. เคน่าอยู่ประมาณนี้แหละเนาะ แล้วคงไม่มีใครที่ถ้าถึงจะลบก็คงไม่ใช่แบบ เยอะ 68 อะไรอย่างเงี้ย 67 คือตีสกอร์ลึกไม่ได้ ก็ลองดูครับวันนี้วี2นะครับว่าใครจะใกล้เคียงที่สุดแล้วก็ทุกคนสามารถขยับขึ้นมาได้ดีขนาดไหนที่สำคัญก็คือใครจะเป็นแชมป์คลาส4บอยวันนี้ครับติดตามชมพร้อมกันเลยครับ ค่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะก็ถือว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแข่งขัน Junior Asian Tour สนามที่ 6 อย่างเป็นทางการ ก็แน่นอนนะคะว่าวันนี้คือวันที่ 2 ของการแข่งขันนะคะซึ่งวันนี้จริงๆเป็นวันสุดท้ายของรุ่นอายุ C Boys แต่ว่า A และ B นี่ยังเหลือพรุ่งนี้อีก1วันนะคะให้ทำการแข่งขันกันก็เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะภาพสัญญาณสดในสนามก็จะเปิดให้ท่านผู้ชมรับชมนะคะก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ Trustgolf ศูนย์พัฒนากีฬาด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยจากทั่วโลกธนาคารกรุงเทพบริษัท B Grim Trust Pharmacy บริษัท Bond Holding The Gents Adidas LeBron LMV Official Media AS Play Trust Live Streaming Bridgestone Golf Thailand Balance Golf Nutrition อุดมพาณิชย์ครีมกันแดดยูราแว่นกันแดด Goder All Polarized No Slip No Bounce และแน่นอนนะคะสัปดาห์นี้เราอยู่กันที่สนาม Treasure Hill Golf Club ก็สำหรับในช่วงเช้าของการแข่งขันรอบที่2นะคะเราก็จะเริ่มเป็นบรรยายภาษาอังกฤษกันก่อนนะคะในช่วงเช้าตั้งแต่ 9 นาฬิกาเป็นต้นไปจนถึงประมาณ 10 นาฬิกา 30 นาทีนะคะและหลังจากนั้นจะเป็นบรรยายภาษาไทยจนจบการแข่งขันก็ขอเรียนท่านผู้ชมไว้ณที่นี้ด้วยนะคะเพราะว่าก็จะมีผู้ชมชาวต่างชาตินะคะที่รับชมไลฟ์สตรีมมิ่งอยู่นะคะก็อันนี้เป็นสรุปสกอร์นะคะสำหรับเมื่อวานนี้ในคลาส Open Boys ก็2คนแรกที่เราเห็นนี่บวก2ซอนูจูกับทิมริทเตอร์ที่บวก3นี่มาจากรุ่นอายุคลาส A Boys นะคะแต่ว่าอันดับ3และ4เนี่ยอยู่ในรุ่น B Boys ก็ถือว่าแต้มนี่ไม่ได้ห่างกันเลยวันนี้มีโอกาสที่จะต้องบอกว่าเปลี่ยนตัวผู้นำก็เป็นไปได้ในรุ่น Open Boys ก็เดี๋ยวขอถือโอกาสนี้นะคะให้โปรน้ำนะคะตอนนี้เข้ามาอยู่ในห้องบรรยายเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวขอสลับไปเป็นบรรยายภาษาอังกฤษกันนะคะ Good morning from Thailand. Shout out to all the fans. This is Junior Asian Tour Day 2 and of course home for the week is at Treasure Hill Golf Club and you're with me Pat and Nam Padong for the rest of the rounds. Today, Nam, is our second round. It's kind of like the moving day for the A and B's division, but for the C boys, this is their final round. Yes, certainly. Good morning to all the viewers out there. Thanks for tuning in. My name is Nam Padung, and of course, I'm accompanied by the beautiful voice of Pat Sansardi today. And as Pat just mentioned, it is the final day for the Class C boys and C girls. And of course, it's moving day for Class A and Class B. Beautiful weather here this morning at Treasure Hill Golf Club. Certainly got a little bit of wind swirl. We got a little insight
from our forecasters here this morning that we got some strong winds coming ahead of us, blowing up to 40 kilometers per hour. And here we are with the B-boys. One Thai and two Indians. Yeah, seems like the back of the green is a player's favorite spot to be at. This green slopes severely from front to back. Everything's releasing all the way to the back of the green. These two young men, all the way from India. And here's Jay Honda. Uphill all the way. Just too much spin, not enough release there to get it all the way to the hole. Here's Arman. Arman Gound. That's the correct play there, huh, Pat? To hit it a little bit lower, let it release a little bit more. We saw Jay elected the higher pitch shot with too much spin. Not the correct shot required for this up and down shot there from the back of the green. Of course, in the visor there with the white shirt and shorts is Tantikorn. The only Thai in this group. And past champion, Pat. As well, yes, correct. This is quite a long par 3 here on hole number 13. This is Jay Honda. Apologize for the CG mistake there. They wearing exactly the same outfit, Jay Honda and Arman, so sometimes we do get mistakes. Here's Jay Honda. Yes, you can see the wind is certainly blowing. Tantikorn +8 total with his par save. Well safe, Arman. Wow, the only young man that was able to escape with an up and down there. The weather seems to be nice and cooler this morning compared to yesterday morning. Yes. But the wind is getting pretty heavier compared to yesterday. Yes. Yesterday is an average around 20 kilometers per hour. But today, I would say they start at 20 kilometers, but in the afternoon it will reach to about 30 kilometers per hour. That's a huge difference. Certainly, that's very strong winds here for Thailand standards for sure, Pat. Especially in this mountain style kind of course here at Treasure Hill.
That's gonna make it very difficult, very, very difficult, folks, for our junior players We to don't score. we don't experience much of the wind, just like you mentioned in Thailand. So I would probably can say that the players are not gonna get used to it. Maybe the only player that's used to it is our man from Germany, Tim Ritter? Yes. You mentioned him this morning. He's gonna love that. Yes. Kind of weather. And by the way, he is in the lead for the course. Class A Of boys course. and the Open class. Of course. Sitting in top 3, and he got a chance. Yes, and certainly would like to. Oh, before we do that, let's get back to our live action here. This is A boys division. Son Woo-ju from Korean, and of course he is sitting at the top of the leaderboard in A boys and the Open boys right now with the score of +2. Again, please be reminded that the live score are shown. They're gonna update it through each hole, but it depends on the players if they keep the score or not. Missing the green, but missing to the right place. There's Tim Ritter walking on the left hand side. Yes, it is moving day for these young men here in our Class AH division. And Mr. Tim Richter. Look at him moving that trolley right up the hill. Just marching down the fairway. Here's the live score updated. Yes, certainly. You could see Sianu has now taken over. Apologize, this is the score of the first round. The update one showed that Tim Ritter is sitting at +4 through 3 hole today. But Son Woo-ju's score has been updated to only the first hole, so we're gonna wait for the score to be updated again. Here's Tim. Birdie attempt just off that fringe. And missing that by a bit. A little bit firm. Still got a little bit of distance to save the par. Wow, that's a little bit too short. We don't expect that from Son Woo-ju. Went back to hole number 13, and of course we are with the B-boys division. And here is Tan Song from Vietnam. Doesn't seem to like that much. I would say I'll take that. As it is a very, very long par 3. And the pole location is just, it's just tucked right at the front. Yeah, certainly a tough pin location there, Pat. Switch back to the Class A Boys H Division. Tim Richter here.
for a par safe. At 2 over par so far. Apologize for the CG mistake. Tim is at 4 over par. Oof. Look at how fast that ball just ran on by there, Pat. These greens are no joke, especially when you catch yourself on a downhill slope. Back to the B-boys on the 13 par 3. Setawut Kenanan, the only Thai player in this group, and of course this is the leader group in B-boys. Got a Beautiful nice, move. swing. Yeah, absolutely. And a perfect finish. I'll say great. We happened to saw Setawut sitting on top of the leaderboard yesterday, probably for the front 9, but after finishing the round, it turns out that Zhuang Huang is the leader Wow. and still in the head of the ship. I mean, he's still got the wheels going for Yeah. Zhuang Huang. Back to Tim Richter to clean up this bogey. Wow. Oh 3 no, putt. to drop 2 shots right there. That's a tough mistake to swallow right there, Pat. Very. From 4 over par all the way up to 6 over par now. Not the way he wants No. to move on moving day, that's for certain, Pat. Not a great momentum at all for the Mm. starting. It's just. It's Anyway, too easy a to little side note on Mr. Chong Huang. Zhuang Huang. He says not only does he want to win in the Class B boys, he wants to win in the Open class. Whoa. So he certainly wants the bragging rights when he goes home, goes back to his academy, goes back to his stomping ground. He wants to be able to tell everybody that I am the man. Well, he could, as the score that he is right now is at +4. I mean, Certainly a even young half of man the on day. a mission, Pat. that would be a big win for him. Yes. He is just 12 years old, and compared with those 17, 18. Unbelievable. Unbelievable level of professionalism as well. And as we spoke this young man's name, he appears on our screen right here in the shorts right there. On the left is Chong Huang, and the lefty that's about to pitch up is Chuang Sun. Both are from Vietnamese. both good friends. Oof, and he almost jarred that, just too much pace. Got a little homework left for that par save. Chong Huang out of the bunker here on the right hand side of the green. Wow, how about that finesse right there, Pat? That's perfect speed control. A little bump and run off the fringe out of the bunker. That's magic right there with those hands.
Cedarwood +1 for the day after the first 2 hole. Oh, got company with babies. Apologize for the CG mistakes. Cedarwood is sitting at 6 over par. Wow, he got everything correct, but the big mistake is too short. Gonna tap this one in to stay at 6 over par. Perfect. Still looking pretty calm. It was a par save. Just missing that out a bit. Yes, after that beautiful bunker shot on the right hand side of the green, this will be his par save for Chuang Huang, aka Harry. Oh no. Pat, those has to hurt. He did everything right out of that bunker. That stroke looked great too, just missed it on the low hand side. One thing that I want to point out right here, right now, is that he can control his temper. He's very settled. Yes. Very calm. Calm. Yes. I mean, if it's before, like on the first match of the JAT tour, he probably get a little bit of a Yes, pissed off he a was bit. very fiery when Yeah. we first met him. But now he seems mature and more. Everything gets in control. Just like you mentioned, Pat, it is so neat to see these young men and women grow up right in front of our eyes. Alright, Ramida. On the signature par 5 hole here at Treasure Hill. And of course, coming out with Song Rulin from China. For the B girls division now, Surit Priya is the only leader right now. The lone lead at 6 over par, +1 for the day. Nitya Gamon is, wow, she started with a +4 for today. So she goes now to 9 over par, while Song Lu Lin is sitting at +8. Alright, Song with the birdie attempt here. Moving right to left, up the hill it goes. And just ran out of speed. Seems like he had that track in right on line.
All Here we right. are. Right back to Sarit Priya with her approach shot here on the signature par 5 at Treasure Hill. This is one of the young ladies we absolutely have to keep our eyes on, Pat. Fantastic performance all year round. Fantastic performance in the States. Second finish, or came second place at Junior World this year. Wow. Came first place at FCG. Won the Optimist. A Come lot of on. profile. Unbelievable profile. And out here playing with her bestie. Nichikamon, well, look at that big tree swirling around. The winds are very heavy, and she doesn't wait for the wind to calm down. No. Not sure where that went. Look at that flagstick. Hang on there. I think this is what our on-course manager was mentioning, right, Pat? That the wind is going to start to pick up right at 10 o'clock. And it is right on cue, Pat. On time. So switch back to the A boys. The 6th green, par 3. This is the shortest par 3 in the course, I would say. I mean, it's not a difficult one. Playing off only at 130 yards of the A and B boys. Of course, here's Sam Motan, Singaporean players. +5 for the day, +10 so far. +10 is tied at the 3rd place right now in A boys. Coming out with the Thai player, Pawan Wat. +6 for the day. I mean, moving day, but as we said about the wind today, it's getting more windy. Yes, certainly. It's heavier than yesterday, so it's going to affect the player's score. Oof, and he just rings it on in there from Pawan Watts. Alright, of course, this seems like the tale of the tape here between these two young ladies, always battling it out. Pat, I bet you we are going to see these two young ladies on the LPGA Tour one day. I promise it. I mean, why not? Remember these two names, folks. Nitya Kamon, Sarit Priya. One day, these two girls will have a massive crowd playing for millions of dollars. But right now, it's their purest form right now, folks. They're playing for the love of the game, for the love of competition. To do their absolute best. Nisha, come on. Out last night practicing her putting, certainly has the dedication to the game. Just not enough there. 6 bogeys after 7 hole starting. Quick switch to Wanagorn. In our C Boys H division, and a beautiful tee shot there on hole number 13 by the young man.
Alright, Suripriya to save par as well. Oof. Just missed that on the low side. Well, still one shot lead. Not Alright, gone. the two twin boys. Wow, Oh. they're not giving up to each other. Not at all. Wanagorn hits a perfect or a great tee shot. Mm-hmm. And Natagorn had to just get inside of him there. I guarantee you he looked right over to his brother and says, "How you like that, buddy?" Well, you said bring it on, bro. Alright, our young man Desi from China. Lovely young man. And just missed it to the left-hand side. That's going to be a tough up and down from the bunker there, especially with that green working away from him. Everything slopes away, so as soon as he gets on the green, that thing's going to be fast, Pat. It's a pretty long putt-three. You can always missing. You know, but luckily you have some landing area there. To the 6th. Not sure whose that golf balls is, but that's a perfect position. Believed to be Tim Ritter on the green. Yes, of course, Son Uju. Three shot leads for Son Uju. I'll say pin high, a little bit to the left hand side, but that should be no problem. Important putt there for Tim Ritter. Got a chance to get some points back after making a 3 putt in the previous hole. Switch back to 13 green with the C boys. Alright, Desi. Little bunker play here. Oh, fantastic landing area there, Pat. Just didn't release as much as he thought it would. We'll have a lengthy par save. I'm gonna wait for the score to be updated in the C boys division, as only one Nagon score seemed to be updated, but Natgon and Daisy still hasn't been updating. Well, birdie attempt here.
plus 2 for the day, 11 in total. Start off with a bogey on hole number 10, bogey again on hole number 12. Still got a distance for a par save here. Well safe. That's a aggressive putt, but no problem. See if you can sink this one in, not to go on. Oh wow, it's a fight between the twins here. Yes, certainly. Great birdie there for the young man. It's a big fight. Right, switch back to the A boys on the 6th green for a birdie. Son Ju. Try to keep the momentum going. That's a fast play for Tim. Don't miss it again. Tim Richter. Well done. Good birdie. Good shot back after dropping those shots there on the previous hole with the 3 putt there. Way to bounce back, young man. And Desi gonna tap his bogey in here. Alright, and here is our updated leaderboard for the Class B-Boys Age Division. Guyen at the top at +5. Arman and Setawood and Nago trailing by only 1 shot at +6. And of course, Tanticorn at 5th place at +8. Anything could still happen here, Pat. Yeah, just note that this scoring update was updated about 15 minutes ago. So it might not be same as the live score. It's a long way to go still, especially for the A and B class. You still got, what, 1 more day tomorrow? Anything can still happen. This is golf. Yes, of course, I'd like to take this time to thank our cameraman, camera crew, our production line, our outside operation, our whole team, our tournament TDs, our rules official, the golf course, the facility. It's been a fantastic week here at Treasure Hill. Without all the teamwork, we couldn't put beautiful events like this together, Pat. I mean, we want to point out the strong point of the JAT tour that we're setting up everything just similar to the professional level. Just like you mentioned, we have every department that the professional level should have. And here we have a JAT tour, including the live streaming or the post-round interview. So all the players that participated in our tour will receive a lot of experience that they can't find anywhere. Yes, certainly, just as Pat mentioned. Steps up to the 12th hole. This is a par 5. The odds are... Is he? Are those?
Gooders? Oh my, what does it mean, Bob? This bogey golfer's becoming a flamingo golfer! I get it, Bob! From this day forward, a bogey golfer is a flamingo golfer! What's a bogey? It's a flamingo! Wow. Quite fresh indeed. このフェースは食いつく。ボールの滑りを抑え、インパクトのパワーを逃がさず伝える。ブリヂストンの接点の科学から生まれた飛ばしの新発想、バイティングフェース。食いつきの差が飛距離の差だ。 B1ST B2HT 誕生。Back to the game. Yep. Song Rule in B girls. This is the 18th or the 9th hole, starting off the back 9. That was a great shot, I'll take it. On the low side there, it's gonna break from right to left a little bit. She is one shot away from the lead, and that is, it can be switched. Talking about Treasure Hill Golf Club now, I would say pretty unique courses that we bring all the juniors come and play. It's a pretty hilly golf course, very narrow, a lot of blind shot, windy conditions. Don't talk about the green, a lot of sloping ridges and severing slope. Yes, of course. It's a Japanese style designer. Yoshikazu Kato. Who's very- actually same designers as KBSC or Kabinbury, Oh, really? our previous JAT tour. Wow, that's certainly an interesting fact I did not know. But you are absolutely right, Pat. This track, this scene, this golf course, certainly a much different style of course that we've seen. A lot more old school, I would say. Gives you a lot more Correct. of that shorter course, dog leg left, dog leg right, maybe multiple dog legs in a single hole. And of course, all these little trees that are It's like plot Thai around. size tree. Mm. Thai environmental. Mhm. I mean, that's how actually the perspective of the designers and the golf club to keep the environmental friendly.
So you can see those big trees. They want to cut the trees less as they can. So Yes, certainly. And here is Ramida again. found herself a little bit of a trouble on the right hand side on the 18. Wow, that's a great recovery. Yeah, certainly a beautiful shot from her. A Bangkok native, moved to Hua Hin, loves golf, just picked it up a couple of years ago. One of the players representing Black Mountain Academy. She is on the way of gaining experiences. I mean, talking about Black Mountain Golf Academy have just launched this year. And the academy includes a lot of players in different level. I'll say beginner, intermediate, or the great ones. Yeah, certainly. I agree with that. It's interesting to see Song Yu Lin to kind of can keep the score pretty low today. And if she can keep some momentum, she can possibly move up to the leader points. One shot away from the lead is nothing at Treasure Hills. Yeah, 18 here is the hole we're looking at. You could see the narrow shoot, certainly a very narrow fairway. Sloping right to left, and you got that yes. thick, huge trees on the left side on the fairway. Not much room to escape here. You just gotta be a straight shooter on this hole. It is. Most of the hole, I would say. Gonna be a birdie ship off the French here. Gonna make sure that she got enough pace and life. Looking great. Whoop, slow down. Ooh, still got some distance there. The slope are very severe. Back to the Eagles, and of course this is our leader group on the 5th hole. Here's Tan Mao Ni, second shot. That's I'll say too short, one club short. This is another tough hole, I would say. Par 4 here on hole number 5. A very narrow tee shot. And you got that huge trees coming into play with the second shot, especially when the pin is tucked right front. Yes, but of course, In pursuit. everybody is trailing this young lady, getting ready to approach the green. Rissa in pursuit. -1 for the day, down to +2. The score have been updated through only 2 holes. Just a little short. But shouldn't harm anything. Vintage it. Even par for the day. That's a better score compared to yesterday. Yes, certainly. Don't know what happened to her yesterday. Did you do an interview? No, we did not do an interview yesterday. Just curious. Wow, look at that. It's just seemed a different person. Yes, certainly flag hunting. Remember at our last event, Pat? She won. Yes, In the Agos. two Arissa Have been was fought so competing against each other. It's really neat to see they're doing it again here this week. Back to the par save. Song Yulin. Oh no. Ooh. Losing a point before entering the back nine isn't a good move.
not a good momentum. Yeah, certainly not there, Pat. Couldn't agree with you more. But you try to give yourself, kind of a more focusing, less thinking about the holes that you do mistakes. You need to get yourself together. Yeah, certainly, Pat. Very well said. Forget about the past, stick with the present. Mm. Because the past and the future does hurt you. Of course, I'm talking about golf. Oh, Pat. What? I love it. It's a fact. It's yes. a fact. And for people that are listening, these are truly some good gems Pat Sansardi is dropping on us. Certainly, why people say golf is like the game of life. It right, is. Pat? It is a life. I mean, golf tells you everything. Your personality, your Yes. mental. Certainly. It really reveals your character. It is. If you want to know someone well, bring them to the golf club. Yes. Play a game of golf with them for one day, and you will know their personality. Yes. For sure. Yes. And if you ever see Pat Sansardi on the golf course, you know she has a very cool temper. I am, of course. Of course. I'm a fighter. Yes, you are. You're certainly very feisty. Alright, back to the girls. Here. Bao. Bao. Yep. All the way from Vietnam. Pat, you know what? She's had a lot of great showing so far. Just needs to get over that hump a little bit. Almost had a couple of outstanding performances. Just keeps falling a little short here and there. A little bit of a downhill, side hill Mm-hmm. in Preset here. Wow, how about that touch? Go in, ball. Get in there. Fantastic touch from Marissa in Preset. Lovely spin control. Great landing area there. Nearly got the birdie there. Look at that. The levels of detail. She didn't want to just tap that in. Made sure The ball, was is clean. clean. Yes. Sometimes there are soil stick to the golf ball, and Yes. that's not good with your impact with the putter No. surface. No, no, no. Alright, but this young lady, Arissa Bintachit, has a birdie opportunity. Even par for the day, start off with a birdie on the first hole, but bogey in the previous hole. Quite a few shots back from Arissa in Preset, but if she wants to make a move now, she better start doing it right here, right now, folks. Just missed that on the low side. I mean, when you miss on the low side, especially in the mountain course, it swings the balls away. So you don't really, it's not an ideal of missing on the low side in the hilly course. Quite a lengthy par save. Well done. Alright, par save, no problem.
golf bag, and it reminded me of your golf bag. You guys have The to say board. yes. And Certainly it's, got it's those. light and colorful. It's pretty Yeah. unique when you have those down into the course. Yes. Very colorful. You could certainly see it from a mile away. 99.99% waterproof. It's a plastic. Back to the 18th. So Ripley, the leader in B girls division. Birdie attempt, I believe, Pat. We're not sure, but this one certainly is downhill and breaking from the left to right. She is now 3 shot leads from Song Rolin, who is playing in the group in the front. Alright, has to be delicate down this hill. Look at just a very short stroke back. And look at how the ball Look is at that, swinging Pat. down. Oh my Oh goodness. my goodness. She had to look at Nisha Kamon and they're both shocked by That's the probably results. the big ridges. Mm. Big ridge. Our tournament director did not play with the pin locations today, Wow. I mean, from what I saw right now, I think this is the toughest hole location for Yes. today's round. Pat. She barely grazed that, Pat. My goodness. That thing just completely took a U-turn, break to the right there. Wow, and where the Shikamon is? That's a very, very downhill putt for Nishikamon. But before- Scary there very- too. After seeing Surit swirling down there. Get there. Three putt Oh, is not ideal at all from that distance. that's tough. That's That's heartbreaking. tough. That's tough. You know, she usually never shows any emotions, and she's not a happy camper there, Pat. Looked away. Yes. That's one way to calm you down. Just looked away. Nisha, come on. Ooh, That's an aggressive part. If she's missing the hole, that's gone. it's gone past Surit for sure. Yeah, For certainly. sure. Certainly. Sometimes you just gotta gun up there, and sometimes not try to finesse it in so much, Mm-hmm. I and mean, just wow. try to hit the back of the cup. Exactly. So, forget your first front nine, entering the back nine Yes. as your new game. Yeah, certainly for these two young ladies, they got 9 more holes to go for today, but 27 more holes for the rest of the event. Back to the 16th hole, signature hole at Treasure Hill Golf Club. Beautiful par 5, I would say risk and reward hole.
This is of course B-boys divisions. +8 is only 3 shots behind the lead. Into the bunker, and that's not a good position to be. 30-yard bunker shot. And behind the green there's the red penalty area. And of course, our leader in B-boys, Chuang Huang at 5 over par. Wow, that was lucky, I would say. Couple yards to the left is probably gonna be in that red penalty area. The only ties in this group, Settlewood. Pat, tell us a little bit about this signature hole here. I mean, it's a reachable par 5, probably for Tim Ritter only, as you're playing headwinds. But so most of the players would probably lay up just like similar to Settlewood. That's straight to that flagstick, but a couple yards short. I'm looking at the scoreboard in B-boys division. Aman Gaud from India played pretty well today, even par for the day after 4th hole. He is now sitting on the 2nd place, just 1 shot behind Chuang Huang. Yes, that's an impressive score for today, isn't it, Pat, with the conditions? Look at that wind. Don't forget, our forecast has estimated that it will reach up to 30 kilometers per hour towards the afternoon, especially at the 16th hole. That's gonna be a very, very tough shot for Ton Son, missing to the right hand side of the green. Before that, switch back to the first hole, which is the back 9 for A girls division. Song Rul in. Oh, that leaves. Get that leaves. That's how much the wind is blowing, Pat. I mean, how can a player get the balls in then? I mean, if it happens to. Yeah, that would be truly a terrible luck, wouldn't it? Too bad. Oh, man. Chuan Wang. 4th shot on the par 5. Our leader so far, Mr. Chuang Huang. Keep going, and Woo! wow. Lots of lip outs today for this young man. He's looking very calm after missing that short putt that we saw. He's got his temper control very well. This boy is growing up a lot. Yes, certainly. Interesting to see Ton Son
playing off that bunker. So not the best one. Man, the wind looks like it just keeps blowing harder and harder, Pat. Doesn't seem to stop at all. I mean, it would be a perfect weather for a holiday golfer for us, Yes. but not for those who compete in the tournaments. Yeah, certainly. Fine, except Tim Ritter, he probably loves it. Long birdie attempt here. Oh, it's just practicing. I thought I was gonna putt. I mean, with this kind of wind, if it's me, I'm gonna take that flag stick out. It's moving a lot. +3 for the day, +8 in total. Oh, just couple inch short. Yes, the two Vietnamese boys and one Thai. We'll have to come back to that group. That's a lot of action there, Pat. Mm-hmm. Birdie attempt here. Sean Llewellyn, after making a 3 putts on the previous hole. It didn't turn like she expected to. Switch right quick to the 9th green. Michael Tan. Samuel Tan. Samuel Tan, my apologies. Look at the release on those rolls out, Pat. Down the slope, down the wind. Oh, man. And of course, for one what? This is of course A boys division. Wow, the score is, it's not moving day. Moving forward, not moving down. Oh, man. Ooh, and how about that hole out from Prawan Was? Certainly a good birdie there on hole number 9. Great momentum entering into the back 9. Alright, Michael Tan. Just got a little bit of cleanup to do. Oh, and just missed it on the low hand side there.
Alright, dropping a shot before going into that back nine. That can't feel good. But he has to be motivating himself, telling himself that he can do it. He can come back. He can push forward. Coming into this back nine. Alright, back to our C girls H division. C boys H division. Sorry. Wow, that's a big hit on the 16th. He's laying up though. I'm quite surprised with the speed of him. Don't forget that he is just only 12 years of age. Don't get the physical tricks you. No, do not. Alright, and of course his twin brother, Natagorn. Wow. He's got the metal wood in hand, choked down a bit. Looks like he's taking dead aim at that green. Ooh, I like the line. Let's see if it draws back a little bit, Pat. Should be good. That is Oof. great. That is perfect. Doesn't get much better than that to set yourself up for a Perfect. third shot into this green, Pat. I mean, he knew it that if he aimed directly at the flagstick, he's probably not gonna reach the green and probably put himself down in the red penalty area. But that's the perfect spot. Yes. Oh no, that's how you don't want it to end up. No. When you go into that water hazard, you have to drop all the The way way back back. there. Yes. Not sure if they wanna call. I don't even know if he saw the balls land. Daisy gonna spend some time here finding his golf ball and probably might taking a drop off here or back there. Alright, Wanagorn still in good position. I'm not sure if the viewers at home can tell, but this slope is severe. You could tell his ball is well above his feet. It's gonna move right to left for certain. Hard to judge how much, especially with that wind behind his back. Just such an aggressive player. Aggressive swing, and it just did not turn like he thought it would. Obviously quite disappointed to be there from that distance. I mean, safe spot, of course, but a good miss, I would say. Yes. I mean, Natagorn's score is 9 over par,
3 shots away from Monagon, but the score have been updated to only the third hole for Natagon, so we're gonna wait for the score to be updated one more time. But Natagon have an opportunity to walk off this hole with a birdie. I would say a really high chance. All right, Pat, what do you think is the correct play here for Natagorn and the position that he's at? With the winds, I would say normal chip or either chip and run will do. You need a low ball for this headwind. Ooh, and I think he did exactly as you mentioned, Pat. But this is a bit too short. Just not enough release. Oh, and look at the position Desi is in. It's in the red zone, but found his balls and decided to play off that lies. Oh man, oh man. This could be problematic. Oh, okay. He's out of there. He punched it out. And hanging on to that fence for dear life. Does not want to fall backwards. Don't fall. And our cameramen have to climb as well. Desi. Range finding the distance. And looks like he's playing it well above the hole, just a little too much pace. Birdie attempt and did not reach. It's gonna be an uphill putt. And he didn't get a birdie off this hole after hitting a beautifully shot on the second shot to the front of the green. To gone. Didn't get a bonus. Oof, Oh, that was close. Tim Ritter.
+8, 2 shots away from the lead. Suwon-ju. Alright, and he holds that out for Seonju. Seems like there's multiple battles we gotta keep our eye on here, Pat. The battles between the twins, the battle between Sarit Priya and Chikamon, and then now, of course, the battle between Seonu and Tim Richter. International. Just full of excitement today here at Treasure Hill. Steps up to the 12th hole. This is a par 5. The odds are... Is he? Are those gooders? Oh my, what does it mean, Bob? This bogey golfer's becoming a flamingo golfer! I get it, Bob! From this day forward, a bogey golfer is a flamingo golfer! What's a bogey? It's a flamingo! Wow. Quite fresh indeed. このフェースは食いつく。ボールの滑りを抑え、インパクトのパワーを逃がさず伝える。ブリヂストンの接点の科学から生まれた飛ばしの新発想、バイティングフェース。食いつきの差が飛距離の差だ。 B1ST B2HT 誕生。Back to our live action here. This is the B-Boys division. Score updated. Of course, Noon Yen at +5, and of course Amon at +6. Nago and Seta Wood tied at +8. And it seems like Tati Korn just continues to drop down the leaderboard at 11 over par. Just note that the score was updated 10 minutes ago. Chuang Hong seems to have a pretty good round still, with a +1 today and still sitting on top in B-Boys.
Jong Min. Keep going. Say good speed. +6 for the day, +15 in total, and is now in the 6th position. Alright, in the black there with those pants is Bavish. A birdie attempt, I believe. Wow, that was a pretty firm, aggressive putt. Yeah, certainly an aggressive style player, Pat. And Stefano. Great save. Yeah, great save by Du Dong Jia Min. I apologize if I pronounced that incorrectly. We're trying our best. Apologize in advance. See how narrow that is? Yeah. That big trees in the fairway scooping all the... Yeah, certainly. And now we're back with Tanticorn. Actually a Shonburi native, but lives in Hua Hin with a beautiful 3-wood there. Dead straight. There you go, a little smile. Maybe that's the best medicine there. Birdie would be the best one. Yes, Pat, you're right. Coming out with 2 Indian, Jay Honda and Almond. Well, actually, this group, all players are from the Black Mountain Academy, so we're gonna see them having the same outfit. Jay Honda and Almond have exactly the same outfit. Yeah, you could tell by the layout of this hole, it's a bit like a snake fairway, Pat. It curves left, curves right. Those tree lines certainly comes into effect. Visually, it is narrow. And very undulated slopes on the fairway as well, Pat. Mm-hmm. Playing downwind and down the slope a bit. Alright, Jay Honda. Seems like he's getting his yardage dialed in here. Has an opportunity to go for the green here. If he reaches, this will be an eagle attempt. Oh no, it's his 3rd shot. My apologies.
with just a wedge in hand. Certainly looking to flag hunt here a little bit. Jay Honda all the way from India. Nice little abbreviated follow through. And perfect distance control there. Yeah, Tiger said it best. When he has a wedge in hand, he certainly try to get everything pin high. Distance is even more important than left and right. Correct. Of course, here approaching the bunker is Arman Guadi, having a fantastic round today, Pat. Mm-hmm. Plus 11 is sitting at 4th position. Don't forget that we have 5 places to getting certificates. Oh, and it seems like he caught that a bit heavier than he'd liked. Mm-hmm. Not enough distance on that bunker shot. But here is Tonticorn. Bit of a hiccup so far. So 1 shot behind Armand. Ooh, setting himself up for a great birdie opportunity there. I think he's listening to you, Pat. He's like, birdie is the best medicine in golf. I'm gonna get me some. Yeah. He's gotta be delicate coming off that fringe because it's gonna start picking up speed. Alright, seems like Jay Honda is asking Armand to move his marker a little bit. Alright, Tonticorn with a birdie attempt here after a great metalwood off the fairway. Birdie attempt for Tonticorn. Oh, and of course he drills that one right in there, center cup, little fist pump. Great way to motivate himself to pick things back up. Lots of holes to be played, especially with this windy conditions.
anything could happen. And of course, Armand, fast player, fast-paced player, just taps that par right on in there. Another beautiful view of the golf course here. Lots of beautiful angles, lots of great scenic views here at Treasure Hill in Chonburi Province. Back to the 8th. This is the A girls division. Tan Bao Yi. Slow down, slow down. Alright. Off the fringe. Vintage it. That's a good position to be. 170 yards ish off the pin. Playing headwinds. Look at that big tree swirling in the background. +1 for the day, actually. Yes, Vintage it. fantastic Look at score. that. Look at that. I mean, and a great approach shot, especially with her father looking alongside, showing her support. no, and Improcit found herself to the left-hand side of the fairway. I think that's exactly the same spot where she was yesterday, around those big trees on the left. Ooh, she's checking that backswing is safe. Should be fine. Should be fine. See how that goes. As long as she gets clean contact out of there, and it seems like she caught it heavy, Pat. Maybe it stayed off that bunker. She got plenty of stroke though. As the second place that followed in pursuit is Vintage at 14 over par. Let's go back to hole number 2. This is a par 3. 213 yards. I'll say quite tough par 3. Quite long for B-boys. And that was Armand. You were super. I can't really tell the difference between them with this, distance. They got exactly the same outfit and exactly the same kind of physical. Yes. Same height. Alright, he's found himself on the dance floor. He will have a birdie attempt here on hole number 2.
Alright, switch back to the ladies here. Right back to Arissa and Prasit. Alright, Arissa and Prasid has a little bit of a tricky lie. Seems like her feet's in the bunker. The ball's outside the bunker. Ooh, but fantastic touch from her, of course. He's playing very good today. In Prasid. 2 under par after the 5th hole. Start off with a birdie on the first, second birdie on the fourth. But gonna wait for the score to be updated on hole number 6 and 7 for Prasid. But just like we mentioned earlier, that she got plenty of strokes off the second place. Tan Bao Nhi, 2 shots behind Bintagit. Pretty straightforward chip shot here. Good speed. Yeah, Pat, even though Prasid has such a big lead on these other 2 girls, I feel like with her mentality, we know her well. She's not thinking about that. She's probably thinking, trying to score my best as usual. Put my best foot forward out there, one step at a time. Alright, and Arissa and Prasit just made a Arissa Bintagit, my apologies folks, just made a fantastic birdie there. Really putting himself, or stringing along a great round today. 2 birdies, 2 bogeys, even par for the day. It's a shame that she missed a lot of shots yesterday. Yes, certainly a offbeat round for her. Arissa and Prasit now with her par save. Alright, and she holds that in as well with the arm lock putting technique. Love seeing different styles of play. There is no one right technique in golf. Each player must do what works for them. Alright, Tan Bao Nhi. Her par save here as well. Alright, and she's in. Great save for this young Vietnamese player. Yes, and this just in. We just got word from our outside manager, Jern,
that the wind is certainly picking up now on the golf course. Lots of headwind. Back to our B-boys age division. Our only lefty in this tournament. There's just something about those left-handed swing. They look so pretty, folks. And of course, with a move that pretty, what a great result as well. Alright, but everybody is chasing this young man, Trong Huang, aka Harry. +5. Uh-oh. Oh no, he didn't like that. Oh. Hopefully it's gonna be fine in the rough. Oh, but weather screen assuming too, it's not great at all. That's a red penalty area. Uh-oh, Pat. He was calm with his calm demeanor earlier. He's now still it's starting looking to unravel a little bit. Kind of giving himself an expression of, taking a deep breath. But I'm still giving him an applause. Yes, certainly. With the 12 years of age, and he can compete in the B-boys. Yes. And, after 27 holes already, he kind of hanging on there on top in the leaderboard in the B-boys and in the open boys as well. Because the A-boys, Sun Yu-ju, +5 for the day, and now total with +7. So that means Chong Huang is the leader in open boys division. Yes. How about that? Yes, yes, yes. Of course, it seems like everybody's helping Chong Huang look for his ball there. The whole team is in for the search and rescue here. Part of the sportsmanship with the game of golf. Chong Huang, where is his golf ball? Still, using the 3 minutes rules to find his golf balls. Leader seems to have a problem. He is actually 4 shot lead Seta Wood. 4 shot leads at Treasure Hill. I would say not a big gap. No, not at all. Alright, Seta Wood now. The only young Thai player in this pairing here.
pin high on the low side as well. Perfect. Chonghong's gonna, of course, taking a drop here after hitting his second shot into that red penalty area on the right hand side. This going to be his fourth shot, and the trees are still in play. He can't go high but low. That is a 150 yards pull to the mid of the green, so that would leave him around 157, 160 each. Down the hill a bit, down the wind. Players in the group just played first, just to save the pace of play in this group. What a beautiful swing he has. Gonna aim a little bit on the left hand side as the ball is sitting a little lower than his feet. Keep rolling. And this is great. You see how calm he is now? I mean, even though after finding himself in that red penalty area, he still seems to be calm and steady. Yes. In the zone. Yeah, certainly a great recovery shot there, Pat. Wow, this young boy has grown. Yes, mentality. Certainly. He's also got an opportunity to get a par save off that distance. Yes, the wind continues to crashes into these players' face. You could see the tree lines are moving, the flag stick is howling. It will never stop. Pat, we might have to go test out game in this wind some this afternoon. I'll stay on the golf cart.
Alright, our lefty player from Vietnam. Oh, my apologies. Trong Hoang will go first. Whoa, that's a Ooh. very aggressive putt. Not a very good speed here. Alright. Great putt. Great putt from Mr. Ngo Tan Sun. Good try. Alright. That could be a big swing between Sun and Trong Hoang. Gonna try to walk off this hole with a bogey. Losing just a point is enough for the par 5 on his back 9. Alright, seems like Trong Hoang is dropping some shots here. Double bogey. 2 in the red penalty area, 3 drop, 4 on the green, 3 putted. That's a double bogey. While Sun gains shots with a birdie there. Alright, back to our man Desi. C-Boys Class H Division. It seemed like he caught it pretty clean with that fairway metal. We're not sure where the ball ended up yet.
All right, in the white shirt in the middle of the fairway there is Natagorn Benakun. And of course, here's his up close and personal view. Second shot into this par 5 here. Another choke down fairway meadow. Oh, and he just shapes one right underneath that tree. What a beautiful play, but it's not going to hold, folks. That will leave him an eagle chip shot from the back of the green there. And of course, his twin brother, Wanagorn. On the black, 15 over par, 6 over par for the day. Wow, being able to advance a little further up that fairway makes a huge difference. His twin brother had to hit like a knockdown 3-wood underneath the tree. He was actually able to flight an iron shot in there to hold the green. I believe that's an eagle attempt there, Pat. But you know what? Natagon is taking the lead at 9 over par, even par for the day. Wow, From the that's a front nine. fantastic score so far. So he is actually 6 shot lead of his twins. We'll have to see if the battle between the brothers will unfold in this final 9. Our man Desi. That's going to give Wanagon a little bit of the details on the green. Similar lies. All right, Natagorn. Eagle chip shot from the back of the green here. Little bump and run play. I think that's the smart play there, Pat. Perfect speed control.
Keep going. Good speed control too. Good save there. Wondergon should see some details from Daisy. And what a putt. Thanks to Daisy. After all those details. Yeah, He certainly can fit this one in. learning from his playing competitors. Good putt as well. So we're gonna take a short break here. We're gonna come back to the game soon. Gonna take a short break here. Just to break. Yeah. Because we don't have like a break. Yeah, like a proper break. break. The mind doesn't get freshen up. Yeah. เวลาพี่ภาคกอล์ฟ Hank steps up to the 12th hole. This is a par 5. The odds are... Is he? Are those gooders? Oh my, what does it mean, Bob? This bogey golfer's becoming a flamingo golfer! I get it, Bob! From this day forward, a bogey golfer is a flamingo golfer! What's a bogey? It's a flamingo! Wow. Quite fresh indeed. このフェースは食いつく。ボールの滑りを抑えインパクトのパワーを逃がさず伝える。ブリヂストンの接点の科学から生まれた飛ばしの新発想バイティングフェース。食いつきの差が飛距離の差だ。 B1ST B2HT 誕生。Alright, let's come back to the game. Stick with the C boys here. Wondergon on the tee. This is a par 3 on the second hole. 160 yard. Wow, that was pulling to the left. Not a very ideal shot there. Shouldn't missing that left. Hole location 13 yards off the front, 11 yards off the left. The safe spot is aiming to the right hand side of the pin.
That's where you should be. Yes, certainly, Pat. Wow. This is how the leader do. Nuts are gone. That's a corn. Our lone leader right now for the Class C Boys H Division. There's one club short. You see that big pine tree on the right hand side? It's just Looks like it's about to fall over, Pat. I think the wind is gonna reach up to 30 kilometers per hour, like our forecast Yes. have said soon, pretty soon. Mm. Not a good speed here. Well, that's a good bunker shot, Daisy. Certainly. I'm wondering if Wanagon gonna. Oh, okay. Safe there. Wow, Oh, that's a miss no. one. Looked like he flubbed it a bit there, Pat. I mean, if at Treasure Hill, I'm talking about the rough. If they miss it into kind of a thick rough, Yes, the the lies thicker is stuff, very. yes. The lies really bad. Yeah, certainly.
Don't forget, we are in the middle of the mountains. Correct. So we got lots of wild grass out here. And recovery shot going. Well, close enough. Alright, you'll have a little bogey putt there. Well, he giving not to go in a good situation. Alright, Natsagorn with his par save to remain at 8 over par. That would be 1 under par for the day. Oh, and just missed it on the low hand side there. That would drop him up to 9 over par, but still well ahead of the field. It seems like misread a little bit. He shouldn't miss that much Yes. with that distance. But I mean, just look at this young man's resume. 2nd place at Junior Asian Tour, 3rd place at Junior Asian Tour, winner, winner, winner at TGA. Of course, 1st runner-up at Singha Park. 7th place finish at FCG International. I mean, this young man has been all around the world. Have a great profile, and not just, golf. He is best at academic too. Yes. GPA at 4.0. Ooh. Misjudge a bit too here, Daisy. Wow, that's a big mistake, Daisy. This putter doesn't seem to help a lot on this hole. Alright, and let's take a look at our updated leaderboard for the C Boys H Division. It's B Boys H Division, my apologies. Seta Wood and Nago and Trong Huan. all tied at 9 over par. That's a 3-way tie right now. Well, it seems like Trong Huan made a triple on hole number 1 on his back 9, not to 7. And But of course, Tanti Korn and Armand just trailing by 3 shots there at 12 over par. Not far now, not No. a big gap at all. All of a sudden, everybody's in play. Everybody's in the mix for that championship trophy. Back to the A boys divisions. Got the referee there who is having trouble with the red penalty area, and it seems to be Bawan Wat. Wow, look at the leaderboard at A boys division. The leader is still Sonu Ju at 7 over par. Second place is no longer Tim Ritter, but here Pawan Wat. This is par 4 on the 14th. Oh, they both have a Little situation here. Look at our Same rules spot. official, right on point, right on the standby. one decided to drop, one decided to Play hit it. off that. Yes. And where did it go?
You can't really see the ball. Is it coming out? Samu Tan. Wow, and Bawan just hit his second shot, but still finding himself into trouble still. It's out now. He's probably gonna drop another stroke here on hole number 14. What happened to Tim Ritter today? Plus 10 so far through 13 hole. His driver maybe? Because from the last previous tournaments, he does have a little trouble with the driver and the putter a bit. That's how he lost the score. I mean, it happens with a big hitter, especially at Treasure Hills that we mentioned. How tight these fairways are. You have to be straight rather than, far off the tee. It requires your utmost respect off the tee shot. and the speed a little bit too short here. Give us a little bit of a background on Samuel Tan here. Well, one thing for sure is that he is one of the member of the Black Mountain Academy golf team. And he's actually, trying to gain more experiences. Apologize for the CG mistakes. This is his 4th shot already because he hit 2 times in the red penalty area. So it's gonna be a wow. He selected to play a high shot on this one and well. Great distance control, Pat.
gonna be a bogey save here. All That just right. went in. Certainly ringed it around there. Well, still in the second place here. Now this is the leader. Jean Nuju. This is the 14th hole already, but the score of Jean Nuju has been updated to only the first front 9. Here's Tim. Well, not a very ideal distance there after a pitch shot. Back to the 15. Parks are on. Wow, that was close. So close. Had everything right. Just ran out of speed there. Coming out with Jonathan. He's on the 5th position with the score of 14 over par.
Right back to the game. But one what? This is the 15, shortest par 4 in the course. Only 338 yards of the A and V boys tee box. Shaking his head a little bit, doesn't seem to like it that much. It's such a nice weather here down in the course. Yeah, certainly. Windy. Yeah, and every player is saying how windy it is as they're coming into the scoring tent. We will be doing some post-round interviews, so make sure you do stay tuned and follow us on our Facebook page along with our YouTube channel as well, folks. But right now the game is so tight between the A boys and the B boys. Certainly lots of switch now. Pawan was in the bunker. Not a very good place to be after that short distance with a wedge in hand. And not a great bunker shot as well. He's just having trouble in the previous hole and seems to drop a shot again. Yeah, on the next certainly hole. caught that heavy, Pat. Alright, seems like Pawan was is hitting his fourth shot now, with 4 shots back from the leader. Electing the putter off the green. And let's see if it pays dividends here. Simultan. Birdie chance. Didn't break like he thought it would be.
bogey attempt here. Oh, at least he got this one in. Not a good hole to lose the score here, as it is a very, very short par 4 on hole number 15. Seeing Tim Ritter and Sean Yu-Ju right there in the fairway. Apologize for the signal here, as we are in the middle of the mountain, so some of the hole will have the trouble with the signals. Here's Tim. Not a very best round for Tim here, plus 10 for the day, total plus 13. I'm wondering what happened with him today. Nam, you have to do the post-round interview. Yes. So we're going to have some information Yes. for the fans here. Yes, certainly. I mean, this is his second shot here, and look at that, just a wedge in hand, less than 70 yards for sure. This is huge advantages for, you know, big hitters, especially for Tim. But again, at Treasure Hill Golf Club, it requires more than distance. You have to be straight in the fairway. All right. But the tail of the tapes run behind this young man right here. Sean Yu-Ju. Has taken over the lead. Note that the score has been updated through only 9 holes. Young man from Korea, and did he put enough juice on that one? Not quite. Did not spin back. A little bit too far off the green on the carry. Yes, got hailed up on the French there. See how Tim's gonna do. The hole just tucked 10 yards off the front. A little abbreviated follow through there, and much better distance control from Tim Richter there. I love that. Depends on the putter now. It seems like Tim's games depending on the first tee shot and the putter. If he doesn't have any trouble with that opening game and ending game, it's gonna be great on top. And surely that Sean Yu-Ju is gonna go for it. Try to ship this off the French. That was too aggressive. He got a chance to lose a stroke here.
Gonna try to make a par save here. Got a little bit of a distance. Of course, an uphill putt for Son Yu-ju. All right, a little fist pump there. Still getting a momentum on going to the last 3 hole at Treasure Hill Golf Club. Trying to get some points back here, Tim. Perfect. Down to 12 over par. Tied on the second place with Pawan Watt. Don't forget that they still have one more round tomorrow, so anything can happen. Try to save the shot as much as you can for today. Yes, all right. Well, certainly our English commentation version has come to an end. It's been a fantastic morning with you in here, Pat. Certainly appreciate your patience with me, and I appreciate everybody that has tuned in with us this morning. I will be taking over for the post-round interview, but for all the Thai viewers at home, be sure to tune in to our all-Thai commentation for the rest of the day here with Pat Sansardi. My name is Nam Padung. Thank you so much for everybody that tuned in. God bless everyone. Have a great day. Thank you, Nam. It's a pleasure to have you here, and I will be seeing you tomorrow.ค่ะตอนนี้ก็กลับมารับชมการถ่ายทอดสดเกมการแข่งขันจูเนียร์เอเชียนทัวร์กันต่อนะคะก็หลังจากนี้เป็นต้นไปนะคะจนจบการแข่งขันในรอบที่ 2 ก็จะรับชมเป็นบรรยายภาษาไทยนะคะตอนนี้ก็อยู่ในกลุ่มของรุ่นอายุ B Girls นะคะตอนนี้ต้องบอกว่าผู้นำเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงต้องบอกว่าใหญ่หลวงมากเหมือนกันเพราะอย่าลืมว่าหลังจากจบการแข่งขันวันแรกนะคะสุริศปรียานี่นำร่วมกันกับนิชกมลด้วยสกอร์5โอเวอร์พาร์นะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผู้นำเปลี่ยนเป็นนักกอล์ฟต่างชาตินะคะก็คือสาวเมื่อสักครู่ที่เราเห็นนั่นเองซองรุ่งหลินนะคะจากประเทศจีนด้วยสกอร์รวม10โอเวอร์พาร์ส่วนสุริศปรียานี่อยู่ที่บวก13นิชกมลบวก17หลายๆคนที่เห็นสกอร์ก็อาจจะตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะคือต้องบอกก่อนว่าสภาพสนามในวันนี้เนี่ยคือยากกว่าเมื่อวานอย่างแน่นอนด้วยทั้งตำแหน่งธงแล้วก็ในเรื่องของกระแสลมในวันนี้นะคะต้องบอกว่าหนักหน่วงมากเมื่อวานนี้นี่กระแสลมโดยรวมแล้วนี่อยู่ประมาณ25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยช่วงบ่ายเป็นต้นไปตั้งแต่ 11 โมงเป็นต้นไปนะก็กระแสลมจะอยู่ที่ประมาณ30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพราะฉะนั้นด้วยสนาม Treasure Hill ด้วยเนี่ยด้วยกระแสลมแบบนี้บอกเลยว่าสนามทวีคูณความยากให้กับนักกีฬาอย่างแน่นอน
ในกลุ่มที่ออกมากับซองเมืองหลินก็คือรามิดาวิชุชาญนะคะนักกอล์ฟจากไทยตอนนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักกอล์ฟที่ยังหาประสบการณ์นะคะจากทัวร์ต่างๆนี่คือลีดเดอร์บอร์ดของ B Girls ที่พูดคุยกันไปเมื่อสักครู่แล้วได้เห็นในจอภาพตอนนี้ที่ใส่เสื้อสีน้ำเงินนะคะคือซองเมืองหลินนักกอล์ฟสาวจีนนะคะที่นำอยู่ที่10โอเวอร์พาร์แหมที่เห็นตีช็อตเข้ามาสวยเมื่อสักครู่นี่กราฟิกขึ้นว่าพัดเซฟพาไม่แน่ใจว่าไปเจออะไรมาหรือเปล่านะคะเอาเป็นว่าลูกนี้ก็พัดให้ลงไปก่อนจะพลาดง่ายไปนิดนึงนะครับพลาดเหมือนกันรามิดาก็ในกลุ่มข้างหลังนะคะเสื้อสีฟ้าสุริตปรียานะคะออกสตาร์ทมาด้วยตำแหน่งผู้นำแต่ว่าตอนนี้นี่กลายเป็นผู้ตาม3สโตรกอย่างน้อยก็ขึ้นมาอยู่บนผิวกรีนนะคะอาจจะพัดไกลสักนิดหนึ่งเช่นเดียวกับคนนี้นิชกมลออกสตาร์ทมาในตำแหน่งผู้นำร่วมนะคะแต่ว่าตอนนี้นี่อยู่ในอันดับที่3นะคะวันนี้นี่เกมของเธอน่าจะมีความผิดพลาดเยอะพอสมควรเดี๋ยวต้องดูนะว่าเกิดอะไรขึ้นสำหรับนิชกมลแล้วก็สุริตปรียาเมื่อสักครู่ที่ตีมาแล้วนี่ติดต้นไม้นะคะต้องแก้มาอีกทีแล้วยังไม่ออนอยู่บนกรีนนะนิชกมลคือด้วยที่สนาม Treasure Hill นี่มีต้นไม้สูงต้นไม้ใหญ่ค่อนข้างเยอะนะคะบางทีเนี่ยแม้ว่าจะอยู่บนแฟร์เวย์ก็ตามนะแต่ว่าถ้าทิศทางผิดเนี่ยมุมเข้าธงหรือว่ามุมเข้ากรีนเนี่ยจะผ่านต้นไม้ใหญ่พอสมควรต้องเล่นเชฟช็อตเยอะพอสมควรนะคะแล้วสำหรับนักกีฬาที่เป็นระดับอเมเจอร์เยาวชนแบบนี้เนี่ยการที่จะเล่นเชฟช็อตได้ดีค่อนข้างที่จะทำได้ไม่บ่อยเท่าไหร่นะคะต้องอาศัยการฝึกซ้อมเยอะพอสมควรอีกหนึ่งสาวนะคะที่
มาจากหนึ่งในทีมนักกีฬาของ Black Mountain Academy นะก็ในกลุ่มนี้เป็นนักกอล์ฟต่างชาติทั้งคู่นะคะฮวงวูออนนักกอล์ฟจากเวียดนามก็ต้องขออภัยในเรื่องของสัญญาณภาพด้วยนะคะโดยที่บางจุดในสนามของ Treasure Hill นี่ด้วยความที่มีภูเขาล้อมรอบมีต้นไม้ใหญ่เยอะแล้วก็กระแสลมค่อนข้างแรงในวันนี้นะคะสัญญาณในบางพื้นที่ในสนามอาจจะมีการอับสัญญาณสักเล็กน้อย พัดเบอรี่ไกลค่ะสุริตปริยาไม่ลงก็ปรบมือให้นะคะลูกนี้ทั้งลายทั้งน้ำหนักก็ตอนนี้ตามหลังผู้นำเพียง2สโตรกนะคะซองรั่วหลินนี่ไปพลาดเสียโบกี้เมื่อสักครู่ตอนนี้นี่สกอร์อยู่ที่11โอเวอร์พาร์แต่นิชกามนนี่ต้องมาพัดเซฟโบกี้นะขออภัยกราฟิกในอย่างที่เรียนนะคะว่าเกมการเล่นของนิชกามนนี่วันนี้น่าจะสะดุดพอสมควรแอชเลนก็ในกลุ่มนี้ถือว่าเป็น2นักกอล์ฟที่กำลังเก็บเกี่ยวประสบการณ์เพิ่มเติมนะคะในทัวร์นาเมนต์ต่างๆ
มาที่กลุ่มรุ่นอายุ B-Boys นะคะตอนนี้ในรุ่นอายุ B-Boys นี่ผู้นำกลายเป็นมี2คนนำร่วมกันชองฮวงนักกอล์ฟจากเวียดนามนะคะแล้วก็เศรษฐวุฒิอยู่ที่8โอเวอร์พาร์สำหรับกลุ่มนี้ก็จะเป็นนักกอล์ฟต่างชาติทั้งหมดนะคะสตีฟานโน ทามิ บาเวชและดวงเกมิงดวงเกมินนี่ก็เป็นนักกอล์ฟจากเวียดนามบาเวชนี่ตกบังเกอร์ระยะบ้องบอกว่าระยะไม่หมูเลยตรงนั้น30-35 หลานะเป็นระยะบังเกอร์ที่ค่อนข้างยากพอสมควรแล้วบางไปนิดนึงนะลูกนี้ก็ยังเหลือพัดเซฟพาระยะไกลพอสมควรบาเวชนี่จริงๆเป็นอีกคนหนึ่งที่เคยเล่นที่รายการจูเนียร์เอเชียนทัวร์มาแล้ว2รายการนะคะถ้าจำกันได้ก็คือรายการแรกเนี่ยเล่นที่เลกวิวนะคะเลกวิวรีสอร์ทแล้วทำผลงานหลังจากจบการแข่งขันวันแรกได้ค่อนข้างดีด้วยนะเป็นผู้นำร่วมแต่สำหรับรายการนี้นี่อาจจะทำผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะสำหรับ B-Boys ตอนนี้ต้องบอกว่าทั้งชองฮวงทั้งเศรษฐวุฒิเนี่ยมีโอกาสที่จะลุ้นแชมป์ใน Open Boys นะคะเพราะว่าคะแนนของ A-Boys ตอนนี้นี่ซอนูจูนี่อยู่ที่บวก8เหมือนกันก็ต้องอย่าลืมนะคะว่าในรายการ JT Tour เนี่ยนอกจาก Division A B และ C เรายังมี Division ของ Open Class ด้วยนะคะ Open Class หญิงแล้วก็ Open Class ชายซึ่งเราจะนำรุ่นอายุ A และ B เนี่ยรวมเข้าด้วยกันนะคะ
steps up to the 12th hole. This is a par 5. The odds are... Is he? Are those gooders? Oh my, what does it mean, Bob? This bogey golfer's becoming a flamingo golfer! I get it, Bob! From this day forward, a bogey golfer is a flamingo golfer! What's a bogey? It's a flamingo! Wow. Quite fresh indeed. このフェースは食いつく。ボールの滑りを抑えインパクトのパワーを逃がさず伝える。ブリヂストンの接点の科学から生まれた飛ばしの新発想バイティングフェース。食いつきの差が飛距離の差だ。 B1ST B2HT 誕生。ก็นี่เป็นภาพบรรยากาศมุมสูงนะคะของสนาม Treasure Hill Golf Club นะคะที่จังหวัดชลบุรีก็ถือว่าเป็นอีกสนามหนึ่งนะคะที่มีความสวยงามมีความยากมีความท้าทายนะคะแล้วก็ช่วงเวลานี้ของปีแน่นอนว่าในเมืองไทยเข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะคะก็เหมาะกับการที่จะมาเที่ยวพักผ่อนในวันหยุดแล้วก็มาตีกอล์ฟกันสักรอบ2รอบในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะก็มาอยู่กันที่หลุมสุดท้ายนะคะพักสรันนี่ก็เป็นกลุ่มอายุ A Boys นะคะ ส่งสัญญาณว่าโอเคถ้าคุณโอเคเราโอเคค่ะกลับมาที่กลุ่ม B Boys ตันติกรกลิ่นเพลงมาอีกฝั่งหนึ่งของสนามนะคะตีพลาดมาอยู่ในบังเกอร์นี่ต้องขึ้นช็อตที่3แต่ว่าลูกนี้นี่แก้ไขเข้ามาดีนะคะเหลืองานให้พัตเตอร์แล้วก็นักกอล์ฟอีก2คนที่ออกมากับนันดิกรก็จะเป็นนักกอล์ฟจากอินเดียนะคะเจฮันดะแล้วก็อาร์เมนทั้ง3คนนี้ก็ถือว่าอยู่ใน Academy เดียวกันนะคะก็คือมาจาก Black Mountain Golf Academy ก็จะเห็นว่าแต่งตัวกันเป็นทีมเดียวกันเลยนี่แยกจะไม่ค่อยออกเลยนะว่าคนไหนเจฮันดะคนไหนอาร์เมนจะสั้นไปหน่อยนะคะอาร์เมนลูกนี้แล้วไปมานี่ในรุ่นอายุของ B Boys ผู้นำก็มีการเปลี่ยนแปลงนะคะจากชองฮวงนี่กลายเป็นเศรษฐวุฒินะคะนำอยู่ที่สกอร์8โอเวอร์พาร์ชองฮวงนี่หล่นมาที่9อันเดอร์ขออภัยนะคะ9โอเวอร์พาร์นะคะเศรษฐวุฒินี่8โอเวอร์พาร์
มาอยู่กันที่ A Girls กันบ้างนะคะเอริสาเบนทจิตแล้วลูกนี้เข้ามามีโอกาสเป็นเบอร์ดี้จริงๆวันนี้นี่หลายๆช็อตที่เห็นเอริสาเบนทจิตตีเข้ามานี่ช็อตค่อนข้างดีนะสกอร์นี่ถือว่าทำได้ดีกว่าเมื่อวานแต่ด้วยช่องห่างตอนนี้นี่อลิสาอินประสิทธิ์นะคะตอนนี้สกอร์รวมอยู่ที่4โอเวอร์พาร์ก็ถือว่านำห่างพอสมควรนะคะก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะไม่ได้ใกล้มากแต่ตรงนั้นนี่ก็มีโอกาสเป็นคะแนนที่เห็นจากจอภาพทางด้านซ้ายมือนี่ยังหาลูกอยู่นะคะทันมาวีนักกอล์ฟจากเวียดนามความจริงแล้วถ้าเราจำกันได้นะคะในกลุ่มนี้นี่เอริสาบินทจิตและอลิสาอินประสิทธิ์นี่ขับเคี่ยวกันอย่างเมามันเมื่อทัวร์นาเมนต์ที่แล้วนะของจูเนียร์ชินทัวร์ที่สนาม KBSC นะคะก็ถือว่าสู้กันจนถึงดีกาเลยทีเดียวสุดท้ายนี่แชมป์ตกไปเป็นของเอริสาบินทจิตนะคะเป็นแชมป์ในรุ่นของ A Girls แล้วก็เป็นแชมป์ของ Open Girls ด้วยแต่ในสัปดาห์นี้นะทัวร์นาเมนต์สุดท้ายของ JT ในปี 2023 นี่โอกาสแชมป์ของเอริสาอินประสิทธิ์นี่ต้องบอกว่าตอนนี้ก็ 80% นะคะเพราะว่านำค่อนข้างห่างพอสมควรก็ต้องขออภัยในสัญญาณภาพด้วยนะเนื่องจากว่าในสนามกระแสลมค่อนข้างแรงนะวันนี้แล้วบวกกับในบางจุดในสนามนี่อยู่ในพื้นที่อับสัญญาณนะคะเพราะว่าเทเชอร์ฮิลนี่อยู่ล้อมรอบไปด้วยต้นไม้ใหญ่แล้วก็เป็นภูเขาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นในบางช่วงบางหลุมนี่อาจจะมีในเรื่องของสัญญาณภาพที่อาจจะขาดช่วงนิดนึงก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะคะนี่ตอนนี้ในห้องผู้บรรยายนะคะก็มีโปรเจนนะคะต้องบอกว่าก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นวิทยากรให้กับกิจกรรมเราเมื่อวานนะที่พูดคุยกันไปนั่นก็คือ Golf to School นั่นเองอยากถามโปรเจนนิดนึงในเรื่องของกิจกรรมเมื่อวานนี้นะคะเป็นยังไงกันบ้างโปรเจนเพราะว่าอย่าลืมว่ากิจกรรม Golf to School นี่คือค่อนข้างที่จะส่งเสริมให้กับคนที่ไม่รู้จักเล่นกีฬากอล์ฟเลยเนี่ยได้มาเรียนรู้กอล์ฟครับก็ในส่วนของ Golf to School ของเรานะครับก็เป็นรายการที่อยากให้กับนักเรียนนะฮะที่อยู่ในภูมิภาคต่างๆที่เราจัดแข่งขันนะครับได้เรียนรู้ว่ากีฬากอล์ฟเนี่ยไม่ได้ยากอย่างคิดแล้วก็ไม่ได้ยากเกินกว่าที่เราจะเอื้อมไปถึงต้องบอกอย่างนี้นะครับเมื่อวานก็ดีใจครับที่มีนักเรียนจาก7สถาบันของเราเนี่ยเข้ามาร่วมเรียนกับเรานะครับทุกคนค่อนข้างที่จะแฮปปี้พอสมควรเหมือนกันค่ะก็เมื่อวานนี้เห็นในกลุ่มที่ทางโปรเจนได้มีการแนะนำมีการสอนไปเนี่ยเห็นว่าลงไปฝึกซ้อมกันเลยในสนามคือออกรอบเลยด้วยใช่ใช่ใช่ก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งเลยครับที่
เขาได้เอาความรู้ที่เราสอนเขาไปใช้พัฒนาการต่อในการเล่นของเขานะครับก็ต้องพูดว่าเราไม่ค่อยเห็นกิจกรรมแบบนี้จัดควบคู่ไปกับการจัดทัวร์นาเมนต์สักเท่าไหร่ผมมองว่าแทบจะไม่มีเลยแทบจะไม่มีเลยนะคะจูเนียร์เชนทัวร์ถือว่าเป็นรายการแรกที่เราจะทำ Golf to School ให้กับนักกอล์ฟมือใหม่ล้วนๆเนี่ยได้มาศึกษาว่ากอล์ฟคืออะไรเปิดโอกาสให้กับนักเรียนที่ได้มีโอกาสมาเล่นจริงๆแล้วยังได้ประสบการณ์จากการที่เห็นว่าเราจะมีการจัดทัวร์นาเมนต์แบบไหนมีนักกีฬาเป็นยังไงเดินเส้นทางยังไงบ้างด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นการมอบโอกาสให้กับประชากรกอล์ฟในประเทศที่จะทำให้มีเพิ่มมากขึ้นด้วยใช่ครับเพราะอย่าลืมว่าสมัยนี้ที่เราเห็นนี่ถ้าพูดถึงในระดับกอล์ฟอาชีพนี่อย่าง LPGA นี่คนไทยก็ไปเล่นเยอะนะโปรเจนใช่ครับคือต้องบอกว่าบ้านเราตอนนี้นี่ธุรกิจกีฬากอล์ฟนี่ค่อนข้างที่จะบูมเนาะใช่คือถ้าเทียบเมื่อสมัยโปรเจนดีกว่าเพราะอย่าลืมว่าโปรเจนเองก็เคยเล่นเยาวชนมาก่อนเล่นเยาวชนมาก่อนอยู่ในแวดวงกีฬากอล์ฟมานานแล้วก็ปัจจุบันก็สอนค่อนข้างเยอะด้วยใช่ไหมครับโปรเจนใช่ครับก็สอนด้วยอะไรด้วยก็ส่วนใหญ่ก็คือจะเน้นที่ตัวนักกีฬาเลยนะครับเพราะเป้าหมายเขาจะเนี่ยใช่ครับคือจะขายของอะไรก็ได้ค่ะก็มารับชมเกมกันต่อนะคะต้องขอบคุณโปรเจนนะคะเข้ามาร่วมพูดคุยเชื่อว่าเดี๋ยวเราจะได้พูดคุยกับโปรเจนอีกแน่นอนก็กลับมาชมเกมการแข่งขันกันต่อนะคะนี่ตีขึ้นมามีโอกาสที่จะเป็นเบอร์ดี้ถูกทุกข้อแต่ผิดข้อเดียวคือน้ำหนักไม่ถึงแล้วข้อนี้นี่สำคัญซะด้วยเมื่อสักครู่นี้เห็นเดินเข้าไปหาลูกทางด้านขวาของแฟร์เวย์นะคะในเขต Red Penalty Area นี่ขึ้นมาเป็นช็อตที่4แล้วนะคะพันบาวนีแต่ถือว่าลูกนี้ชิปเข้ามานี่ดีทั้งลายทั้งน้ำหนักก็จะเป็นพัดเบอร์ดี้ใกล้ของเอริสาบินทจิตนะคะวันนี้นี่สกอร์เกินไป4คะแนนนะแต่ว่าเมื่อวานนี้นี่อาจจะทำคะแนนไม่ค่อยดีเท่าไหร่จริงๆก็ต้องบอกว่าเอริสาบินทจิตนี่เป็นนักกอล์ฟที่มีคะแนนสะสมใน JT ทัวร์สูงที่สุดนะคะก็ด้วยการที่เข้ามาทำการแข่งขันใน JT ทัวร์ของเธอในช่วง3รายการแรกนี่สะสมคะแนนเสร็จแล้วก็สามารถมีโอกาสที่จะไปร่วมเล่นในรายการอาชีพนะคะที่ออสเตรเลียนะคะAustralia Women's Open หรือว่า NSW Australian Open ถือว่าเป็นรายการใหญ่รายการอาชีพหนึ่งนะที่ต่างประเทศไม่ได้เข้าไปเล่นกันง่ายๆนะขนาดเป็นนักกอล์ฟอาชีพแล้วเนี่ยยังต้องมีแรงกิ้งนะคะเพื่อไปเล่นแต่นะคะเอริสาบินทจิตนี่ก็ด้วยแรงกิ้งที่มีใน Junior Asian Tour เนี่ยเราก็มีซีดมอบให้นะคะเพื่อเปิดโอกาสให้กับนักกีฬาที่แข่งขันใน JT Tour เนี่ยได้ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์เพิ่มเติมนะคะในระดับอาชีพก็เซฟพาลงไปไม่มีปัญหานะคะเชื่อว่าตอนนี้นี่ด้วยคะแนนที่เธอมีก็น่าจะเล่นสบายๆนะคะเอริสาอินประสิทธิ์กลับมาที่ฝั่งหนึ่งนะคะหลุมจบหลุม18คือถ้าสังเกตดีๆเนี่ยภาพจับไปที่หลุมไหนของสนาม Treasure Hill เนี่ย
แทบจะไม่เห็นพื้นที่เรียบๆเลยคือบนกรีนนี่ค่อนข้างสโลปเยอะพอสมควรโดยเฉพาะลูกนี้ตำแหน่งนี้นะพัดทางลงเนินต้องบอกว่าลงเขาเลยแหละเพราะว่าคลับเฮาส์นี่ก็อยู่ทางด้านบนตรงนั้นด้วยนะคะแวะทักทายนิดนึงแล้วคือเลยมาไกลมากที่นี่เป็นอีกหนึ่งสนามนะที่เวลาตีพลาดเลยเนี่ยต้องพลาดให้ถูกฝั่งบางทีนี่อย่างหลุม18นี่ขวาตายแน่นอนนะถ้าขึ้นไปอยู่ก็ต้องเลือกพลาดไปในมุมที่จะไม่ได้ลงโทษเยอะนักนะประวรวัดถือว่าตอนนี้นี่มีโอกาสลุ้นอันดับ1อยู่เหมือนกันค่ะเพราะว่าด้วยคะแนนบวก12นี่ก็อยู่ในอันดับที่2ร่วมนะคะตามหลังผู้นำอย่างซอนูจูอยู่แค่4สโตรกลูกนี้โอ้โหอ้อมหลังหลุมคือต้องใช้คำพูดว่าแค่4สโตรกจริงๆสำหรับสนาม Treasure Hill เราเห็นกันแล้วนะคะว่าเรื่องราวเนี่ยอาจเปลี่ยนแปลงได้ทุกๆหลุมเลยเรายังเหลืออีก1วันของการแข่งขันให้เล่นกันในวันพรุ่งนี้นะคะอะไรก็เกิดขึ้นได้แซมัวแทนเซฟไม่ไหวแล้วนะคะลูกนี้เลยมาเยอะเกินก็ตอนนี้นักกอล์ฟถือว่าทยอยกันจบขึ้นมาแล้วนะคะกลุ่มนี้ออกสตาร์ทมาในเวลา 8:30 นาทีกลุ่มสุดท้ายนี่ก็ออกสตาร์ทกันตอน 9 นาฬิกานะคะก็เชื่อว่าน่าจะอีกสักประมาณชั่วโมงเศษถึงชั่วโมงครึ่งนะคะเราก็จะทราบผลการแข่งขันของ2วันแรกในรายการ Nation Tour โดยเฉพาะนะคะต้องเน้นนิดนึงก็คือกลุ่ม C Boys นั่นเองวันนี้คือวันสุดท้ายของการแข่งขันแล้วนะคะในรุ่นอายุ C Boys แล้วมาดู leaderboard ของ B Girls นี่มีการเปลี่ยนแปลงไปมานะคะเพราะว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยคนนำคือซองร่วงหลินนะคะนักกอล์ฟจากจีนแต่ตอนนี้นี่สลับแล้วกลายเป็นสุริตปรียานะคะกลับขึ้นมาทวงบัลลังก์ได้ที่13โอเวอร์พาร์คือตอนแรกเนี่ยสุริตปรียาแล้วก็นิชกมลนะคะหลังจากจบการแข่งขันวันแรกเนี่ยตีสกอร์กันแค่บวก5เองนะคะแล้วก็นำร่วมกันอยู่แต่วันนี้เนี่ยอย่างที่เรียนว่าด้วยสภาพสนามกระแสลมค่อนข้างแรงตำแหน่งธงนี่ก็โหดร้ายพอสมควรนะคะถ้าเทียบกับวันแรกสกอร์ในหลายๆรุ่นอายุนี่ก็ถือว่าสมกับคำว่า moving day นะคะแต่มันไม่ได้ move down สิมัน moving forward ไปข้างหน้าเกินกันค่อนข้างเยอะนะคะวันนี้ นี่กลับมาที่กลุ่มของผู้นำนะคะ A Boys ต้องบอกเป็นกลุ่มสุดท้ายของรุ่นอายุ A Boys นะคะก็เดินทางมาถึงกลางไฟเวย์หลุม18ซอนูจูลูกสูงกว่าเท้าเล็กน้อยนะทำให้ไฟบอลเนี่ยตีรอเป็นธรรมชาติอยู่แล้วบวกกับสโลปบนกรีนนี่เทขวามาซ้ายเยอะลูกนี้ก็จริงๆพลาดทั้งระยะแล้วก็ทิศทางแต่ก็อย่างที่บอกนะคะว่าพลาดมาอยู่ในมุมที่ถูกต้องเนี่ยไม่มีปัญหาแน่นอนขอให้เป็นอย่างนั้นนะวงเล็บไว้ก่อน เพราะว่าตำแหน่งธงที่หลุมนี้นี่ก็ปักยากพอสมควร
กลับมาที่หลุม9นะเป็นหลุมจบอีกฝั่งหนึ่งของกลุ่มนี้ก็อยู่ในกลุ่มอายุของรุ่น B-Boys นะคะ B-Boys ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าอาร์มันที่ออกมาในกลุ่มนี้นี่ก็ยังมีลุ้นอยู่นะคะด้วยสกอร์บวก13แต่สกอร์นี่ถูกอัปเดตจนมาถึงหลุม15นะคะเดี๋ยวรออีกสักประมาณ10นาทีกลุ่มนี้ก็จะส่งสกอร์กันขึ้นมานะคะแล้วก็จะถูกอัปเดตในไลฟ์สกอร์ที่เราดูกันก็จบด้วยพานะคะเจฮันดะก็ทั้ง3คนนี้ถือว่าเป็นเพื่อนสนิทกันอยู่แล้วนะคะมาจาก Golf Academy เดียวกันนะคะที่ Black Mountainเลี้ยวไม่ทันกลับมาที่หลุม18นะคะหลุมจบของ A-Boys ทีมริกเตอร์พัตเบอร์ดี้จากนอกเกรนทีมริกเตอร์นี่วันนี้ไม่แน่ใจว่าไปประสบปัญหาอะไรนะในสนามวันนี้สกอร์นี่บวก9นะคะทำให้คะแนนนี่พุ่งขึ้นไปที่บวก12แล้วบอกเลยว่าระยะพัดเก็บตรงนั้นเนี่ยยอดยากอยู่ลายบนนะคะแล้วก็คือเราเห็นสุริตปิยาพัดไปแล้วนะที่ตำแหน่งตรงนี้เมื่อช่วงเช้านะคะก็ทำ3พัดจากตำแหน่งตรงนั้นเนี่ยแบบนี้เลยเหมือนเห็นภาพซ้ำนะคะเหมือนของสุริตปิยาเมื่อช่วงเช้ายังไงอย่างนั้นเลยคือด้วยตำแหน่งธงในวันนี้นะแล้วก็บวกกับสภาพเกรนที่ต้องบอกว่ามีความเฟิร์มขึ้นอย่างแน่นอนด้วยกระแสลม2วันที่ผ่านมาเนี่ยหลุมนี้นี่ตีเลยธงไม่ได้จริงๆ
แล้วจากลุ้นเบอร์ดี้จากนอกกรีนนี่กลายเป็นว่าออกดับเบิลเลยนะหัวร้อนเลยทีเดียวขึ้นมาต้องรีบเข้าล็อกเกอร์อาบน้ำสักนิดนึง แล้วพลาดหลุมไหนไม่พลาดนี่พลาดหลุมสุดท้ายไม่มีหลุมอะไรให้แก้ตัวแล้วนะคะก็แน่นอนนะคะว่าสำหรับรายการดีๆแบบนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะ Trustgolf ศูนย์พัฒนากีฬาด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยจากทั่วโลกธนาคารกรุงเทพบริษัท B Grim Trust Pharmacy บริษัท Bond Holding The Gents Adidas LeBron LMV Official Media AS Play Trust Live Streaming Bridgestone Golf Thailand Balance Golf Nutrition อุดมพาณิชย์ครีมกันแดดยูรา Sun Protection Smooth Cream แว่นกันแดด Glitter All Polarized No Slip No Bounce Treasure Hill Golf Club Steps up to the 12th hole. This is a par 5. The odds are... Is he? Are those gooders? Oh my, what does it mean, Bob? This bogey golfer's becoming a flamingo golfer! I get it, Bob! From this day forward, a bogey golfer is a flamingo golfer! What's a bogey? It's a flamingo! Wow. Quite fresh indeed. このフェースは食いつく。ボールの滑りを抑えインパクトのパワーを逃がさず伝える。ブリヂストンの接点の科学から生まれた飛ばしの新発想バイティングフェース。食いつきの差が飛距離の差だ。 B1ST B2HT 誕生。
steps up to the 12th hole. This is a par 5. The odds are... Is he? Are those gooders? Oh my, what does it mean, Bob? This bogey golfer's becoming a flamingo golfer! I get it, Bob! From this day forward, a bogey golfer is a flamingo golfer! What's a bogey? It's a flamingo! Wow. Quite fresh indeed. このフェースは食いつく。ボールの滑りを抑えインパクトのパワーを逃がさず伝える。ブリヂストンの接点の科学から生まれた飛ばしの新発想バイティングフェース。食いつきの差が飛距離の差だ。 B1ST B2HT 誕生。คนนี้โคตรเหนื่อยเลยจริงค่ะก็เดี๋ยวมารับชมเกมการแข่งขันในช่วงโค้งสุดท้ายของการแข่งขันรอบที่ 2 กันต่อนะคะ
A Boys นี่ต้องขออภัยด้วยนะคะ นี่คือสกอร์ของรอบแรกของการแข่งขันนะคะก็จะเห็นว่าโซนูจูนี่ก็ทำผลงานได้ดีมากนะในช่วงของวันแรกที่สกอร์ที่เห็นอยู่ตอนนี้คือการแข่งขันวันแรกนะคะแต่ก็ต้องบอกว่าหลังจากจบการแข่งขันวันที่2นี่ก็ยังเป็นตำแหน่งเดิมนะคะ3อันดับแรกเนี่ยซูนอนจูนะคะอยู่ที่บวก10นะคะต้องขออภัยกราฟิกตรงนี้ด้วยนะคะนี่เป็นบทสรุปของการแข่งขันในวันแรกนะคะ3อันดับแรกของ A Boys นี่ถือว่ายังเป็นคนเดิมนะคะซอนนูจูทิมริเทอร์แล้วก็ประวรวัตรแต่สกอร์นี่อาจจะเปลี่ยนกันเยอะนิดหนึ่งนะคะบวก10บวก14แล้วบวก16ก็เห็นตำแหน่งธงแล้วเห็นกระแสลมแล้วเนี่ยไม่บวกก็ไม่ไหวนะแบบนี้สกอร์นี่ยังไงวันนี้นี่แนวโน้มบวกกันค่อนข้างเยอะนะคะก็ถือว่าเป็นกีฬาที่ใครผิดพลาดน้อยสุดก็จะชนะอยู่แล้วนะคะกีฬากอล์ฟก็ต้องดูกันอีกวันหนึ่งสำหรับรุ่น A และ B ส่วน C Boy เนี่ยจริงๆก็จบการแข่งขันในวันนี้เลยนะคะซึ่งผู้นำก็ยังเป็นณัฐกร เบญนุกูลที่9โอเวอร์พาร์แล้วด้วยสกอร์ช่องห่างตอนนี้ถือว่าห่างมากๆแล้วนะคะวรรณกรนี่วันนี้นี่พลาดท่าให้กับศึกสายเลือดในครั้งนี้นะคะสกอร์อยู่ที่บวก20ก็เหลือแค่ตีขึ้นมาจบแล้วก็ส่งสกอร์กันเท่านั้นนี่ก็เดินทางมาจนถึงหลุมสุดท้ายแล้วนะคะรุ่น A Girls Ashlynตีเข้ามาระยะดีก็จริงนะแต่ว่าตำแหน่งตรงนั้นนี่ไม่ควรไปอยู่เท่าไหร่นะเพราะว่าอยู่ลายบนอีกคนอาจจะต้องเรียกกรรมการนะคะตรงนั้นนี่ไม่แน่ใจว่าจะติดก้อนหินหรืออะไรหรือเปล่าก็เป็นนักกอล์ฟจากสิงคโปร์แล้วก็นักกอล์ฟจากเวียดนามคนนี้นะฮงเอ็นวูถือว่าเป็นนักกอล์ฟ2คนที่เพิ่งเริ่มที่จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในทัวร์นาเมนต์ต่างๆนะคะแล้วก็เลือกที่จะมาเล่นในรายการจูเนียร์ชั่นทัวร์นะคะจริงๆก็มีโอกาสได้พูดคุยกับทางทีมของ Black Mountain อยู่เหมือนกันนะคะเพราะว่านี่ถือว่าเป็นรายการที่3ที่ต้องบอกว่าทีมนักกีฬาของ Black Mountain นี่เข้ามาร่วมการแข่งขันใน JAT ทัวร์คือด้วยความที่ทัวร์นาเมนต์ของ JAT มีความแตกต่างกับทัวร์อื่นตรงที่1แน่นอนนะคะเรามีในเรื่องของไลฟ์สตรีมมิ่งนะคะถ่ายทอดแบบคือใช้ทีมงานเดียวกันกับการถ่ายทอดสดไลฟ์สตรีมมิ่งในรายการอาชีพในเมืองไทยนะคะว่าไม่ว่าจะเป็น Thailand Mix หรือว่าAll Thailand หรือ Thai LPGA นะคะก็เป็นทีมช่างภาพคนเดียวกันเลยแล้วอีกอย่างเรามีในเรื่องของมีเดียสำหรับนักกีฬานะไม่ว่าจะเป็น post round interview หรือว่าในเรื่องของการถ่ายภาพนิ่งนะคะการเซตอัพทัวร์นาเมนต์ต่างๆก็เป็นไปในรูปแบบของการจัดการแข่งขันกอล์ฟอาชีพบน Clubhouse ก็จะมีทัวร์นาเมนต์บอร์ดนะคะแปะไว้มีเอกสารต่างๆของทัวร์เนี่ยแปะไว้ให้นักกีฬาได้อ่านแล้วก็รับทราบกันอีกอย่างหนึ่งก็คือเราให้นักกีฬาเนี่ยลากถุงกอล์ฟเองอันนี้น่าจะเป็นอะไรที่โอเคอาจจะเหนื่อยสำหรับนักกีฬาก็จริงแต่ว่าถือว่าเป็นข้อที่ดีนะคะที่นักกีฬาจะสามารถพัฒนาศักยภาพนะคะแล้วก็พัฒนาในทุกรอบด้านเลยเพราะว่าการที่ลากถุงกอล์ฟเองนี่ต้องตัดสินใจอะไรเองทุกอย่างนะคะ
พลาดมาทางด้านหลังช็อตต่อไปนี่น่าสนใจพอสมควรนะคะว่าจะแก้ไขยังไงนี่กลายเป็นว่าต้องขึ้นช็อตที่3แล้วนะคะเศรษฐวุฒินี่ก็เป็นกลุ่มของ B-Boys นะคะทันซอนนักกอล์ฟจากเวียดนามขึ้นช็อต3เช่นกันนะคะเมื่อกี้นี้กล้องนี่แพนภาพออกมามองไม่เห็นชองฮวงแอบตกใจว่าไปไหนอยู่นี่เองพลาดมาอยู่ในบังเกอร์ลูกนี้ต้องเบาไว้ก่อนคือไม่แน่ใจว่าลายลูกของชองฮวงในบ่อทรายนั้นเนี่ยเป็นยังไงนะแต่ว่าลายอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เท่าที่เห็นเพราะว่าด้วยบังเกอร์ที่นี่ขอบกรีนนะข้างกรีนเนี่ยถ้าลูกลอยมาตกเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นไข่ดาวนะแล้วด้วยระยะตรงนี้จากมุมตรงนี้ที่ต้องระเบิดทรายขึ้นมาเนี่ยพื้นที่จุดตกน้อยแถมยังลงเนินอีกก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เยอะมากนะชองฮวงน่าจะพลาดเสียแต้มกันนะแต่ยังไม่รู้ว่าเสียกี่แต้มชองฮวงช็อตแก้ไขนี้น่าสนใจนะคะความยากก็ให้8เต็ม10แล้วกันแต่ด้วยตำแหน่งธงให้เป็น100เต็ม10ดีกว่า ตำแหน่งธงนี่ยากมากนะหลุมนี้ก็ถือว่าทำถูกแล้วนะตรงนั้นไม่หลุดไปทางด้านซ้ายมือถือว่าดีแล้วนะคะอาชลินนี่น่าจะขอพัดก่อนเลยนะลูกนี้ถือว่าทำอัพแอนด์ดาวได้ค่อนข้างดีนะเซฟจากตำแหน่งตรงนั้นนี่ถือว่าปิดจ็อบอย่างสวยงามกลับมาที่เซฟพานะคะเศรษฐวุฒิที่หลุม9ก็มาพลาดเสียอีก1คะแนนที่หลุม9นะเศรษฐวุฒิถ้าสกอร์ถูกไม่มีปัญหาอะไรก็จะจบด้วยคะแนนบวก9นะคะก็ยังคงเป็นที่1ในรุ่นอายุ B-Boys อยู่นะคะเพราะชองฮวงนี่พัดเซฟพาไปแล้วนี่ต้องพัดเซฟโบกี้เดี๋ยวกลับมาดูอีกฝั่งหนึ่งก่อนนะคะที่เห็นแก้ไขเข้ามาจากบังเกอร์แต่ตรงนี้ซ้ายมีแน่นอน
แล้วถ้าลายไม่พอเนี่ยลาก่อนนี่พัดไปอยู่ในระยะเดียวกับที่กลับมาดูที่ทรองฮวงนะคะนี่กลายเป็นพัดเซฟดับเบิลแล้วนะคะเพราะว่าระเบิดทรายนี่เลยไปพัดกลับขึ้นมานี่ไปมานี่จะเสียถึง2สโตรกโอ้โหวนกลับมาถามอะไรก่อนลูกกอล์ฟทรองฮวงต้องบอกว่าวันนี้ที่เห็น2หลุมจะเลยเนี่ยแน่นอนที่หลุมจบนะคะหลุม9แล้วก็ที่หลุม1นะพลาดเสียคะแนนนี่ออกทริปเปิลทั้งคู่เลยไม่อย่างนั้นเนี่ยสกอร์ของชองฮวงนี่อยู่ในอันดับ1แล้วมีลุ้นในเรื่องของแชมป์โอเพนบอยส์ด้วยนะคะต้องบอกว่าตัวแทนรุ่นอายุไฟ4นะชองฮวงขึ้นมาเล่นในรุ่นอายุ B-Boys นะคะก็ยังเหลือพรุ่งนี้อีก1วันเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะทราบในเรื่องของสภาพสนามแล้วนะเริ่มคุ้นชินกับกรีนแล้วพรุ่งนี้ก็เป็นอีก1วันให้ลุ้นกันนะว่าใครจะทำคะแนนได้ดีมากน้อยกันแค่ไหนก็ในสนามตอนนี้นี่เหลืออีกเพียงแค่2กลุ่มนะคะก็จะเป็นรุ่นอายุ A Girls กลุ่มผู้นำแล้วก็ C Boys ก็เชื่อว่าน่าจะมีโอกาสได้ดูกันทั้ง2กลุ่มนะคะซึ่งจริงๆก็ต้องบอกว่าคะแนนใน2รุ่นอายุนี้เนี่ยนำกันค่อนข้างห่างพอสมควรเอรสารประเสริฐนี่วันนี้ตีเกินไปอีก2คะแนนนะคะตอนนี้อยู่ที่5โอเวอร์พาร์นำค่อนข้างห่างนะคะเอริสาบินทจิตนี่สกอร์รวมอยู่ที่17โอเวอร์จริงๆวันนี้นี่เอริสาบินทจิตตีเกินไปแค่4คะแนนเท่านั้นนะคะแต่ว่าเมื่อวานนี้เนี่ยเกมของเธอจะรวนนิดหนึ่งส่วน C Boys นี่ก็แหมต้องบอกว่าวรรณกรเบญนุกูลน่าเสียดายนิดหนึ่งไปต้องบอกพลาดท่าแล้วกันให้กับฝาแฝดนะคะณัฐกรเบญนุกูลพอด้วยจำนวนหลุมที่เหลือตอนนี้2หลุมสุดท้ายนี่ก็นำห่างกันอยู่ประมาณ8สโตรกนะคะไม่น่าจะเกิดดราม่าอะไรนะคะแชมป์ก็น่าจะเป็นของณัฐกรไม่แน่ใจว่าคุณแม่ในสนามนี่ตอนเดินไม่รู้จะเชียร์ใครนะคนลูกทั้ง2คนด้วยคุณแม่บอกใครก็ได้นะเป็นแชมป์ก็ถือว่าเป็นลูกคุณแม่ทั้งคู่ งั้นขอแสดงความยินดีกับคุณแม่ก่อนเลยแล้วกันนะคะเพราะว่าแชมป์ยังไงก็ตกเป็น2คนนี้แน่นอนไม่คนใดก็คนหนึ่งก็เดี๋ยวเรารอสัญญาณภาพกันสักครู่หนึ่งนะคะตอนนี้ก็นักกีฬากำลังทยอยกันขึ้นมาอยู่นะคะอาจจะมีช่องว่างระหว่างกวนเนี่ยระหว่างกลุ่มพอสมควร
นี่ก็กลุ่มสุดท้ายนะคะมาอยู่กันที่หลุม17แน่นอนว่าเป็นกลุ่มของ A Girls นะคะคนที่เดินตรงกลางใส่เสื้อสีชมพูนะอริสาอินประสิทธิ์ก็อย่างที่คุยกันนะคะว่าจริงๆเอริสาอินประสิทธิ์แล้วก็เอริสาบินทจิตเนี่ยถือว่าเป็นคู่ต่อสู้กันตั้งแต่สนามที่แล้วนะคะซึ่งครั้งที่แล้วในแชมป์ก็ตกไปเป็นของเอริสาบินทจิตนะคะแชมป์ทั้งในรุ่นอายุ A Girls แล้วก็แชมป์ใน Open Class ด้วยแต่ในสัปดาห์นี้นะคะรายการสุดท้ายในปี 2023 ของ JAT Tour เนี่ยแชมป์โอกาสตกไปเป็นของเอริสาอินประสิทธิ์ค่อนข้างสูงพอสมควรแล้วนะคะด้วยสกอร์ตอนนี้นี่นำห่างถือว่าเยอะมากนะคะคือถ้าจะลุ้นนี่ก็เชียร์ไม่พอต้องมีแรงแช่งด้วย อันนี้พูดตามเนื้อผ้านะว่าถ้าเกิดว่าจะพยายามทำให้ไล่ทันอันดับหนึ่งนี่ก็ต้องลุ้นกันนิดหนึ่งนะด้วยสกอร์ตอนนี้นำห่างอยู่ถึง12คะแนนหลุม17พา3หลุมนี้นี่ตีลงเนินลงมานะคะระยะ141หลาด้วยระยะของหลุมนี้แล้วด้วยทิศทางของกระแสลมที่ตีตามลมนี่ก็ถือว่าไม่ได้เป็นพา3ที่ยากสักเท่าไหร่นะคะถ้าไม่ได้พลาดหลุดเข้าไปทางด้านขวามือซึ่งจะมีบังเกอร์รับอยู่ตำแหน่งธงวันนี้ก็ถือว่าปักไม่ได้ยากมากนะอยู่ด้านหน้าก็จริงสั้นอยู่หน้าเกรนหรือเลยขึ้นมาแบบนี้เหมือนของเอริสาเบนเทจิตก็มีโอกาสที่จะทำคะแนนได้เช่นกันก็ยังไงทุกช็อตก็ยังคงมีความสำคัญอยู่นะคะถึงแม้ว่าจะตามหลังผู้นำค่อนข้างห่างก็ตามแต่อย่าลืมว่าทันเมานีนี่บวก21ตามหลังอยู่เพียงแค่4สโตรกก็ต้องเซฟพาไว้ก่อนนะคะเพื่อรักษาระยะห่างระหว่างอันดับที่2นะคะไม่ให้ห่างกันไปมากกว่านี้ออกสโตรกลูกนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะก็เอลแสนประสิทธิ์จริงๆแล้วก็ฝีมือของเธอไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะคะดีกรีนี่ก็เป็นนักกอล์ฟตัวแทนทีมชาติไทยนะคะแล้วก็เคยแข่งระดับฟรีดกรุ๊ปนะคะ Scottish Women Open มาแล้ว Link Series นะคะในปีนี้ที่ผ่านมาแล้วก็รายการอาชีพอีกหลายๆรายการนะคะซึ่งก็เธอก็ได้สิทธิ์จาก Junior Asian Tour นะเข้าไปทำการแข่งขัน
ก็สำหรับในวันพรุ่งนี้นะคะไลฟ์สตรีมมิ่งก็จะทำการถ่ายทอดสดนะคะในเวลาเดิมนะคะเริ่มกันตั้งแต่ 9 นาฬิกาเป็นต้นไปจนจบการแข่งขันจนเสร็จสิ้นพิธีมอบรางวัลนะคะก็ทุกท่านสามารถที่จะเปิดเข้ามารับชมนะทาง Facebook Fanpage Junior Asian Tour ได้หรือว่าทางช่องทาง YouTube Channel ของ Junior Asian Tour ได้เช่นกันนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเพราะว่าทางแพลตฟอร์มของทั้ง2ช่องทางนี้นี่คือเราจะรวบรวมทุกไลฟ์สตรีมมิ่งนะคะในฤดูกาลที่ผ่านมาทั้งหมดอยู่ในนั้นรวมถึง Post Round Interview ด้วยนะคะจะไม่ได้ถูกลบไปไหนนี่ก็คือกลุ่มของ C Boys นะคะก็หลุมจบก็จะเป็นที่หลุม9นะเพราะกลุ่มนี้ออกสตาร์ทมาทางฝั่งหลุม10แล้วก็อย่างที่พูดคุยกันไปเมื่อสักครู่นะคะศึกแห่งสายเลือดของกลุ่มนี้นี่ระหว่างณัฐกรแล้วก็วรรณกรนี่บทสรุปสุดท้ายแล้วน่าจะตกเป็นของณัฐกรสกอร์ของณัฐกรนี่ถูกอัปเดตจนมาถึงหลุม15นะคะก็เหลืออีก2หลุมนะคะที่ผ่านมาว่าจะออกคะแนนเท่าไหร่ช่องห่างระหว่างผู้นำก็อยู่กันที่8สโตรกนะคะขออภัยนะ7สโตรกวรรณกรนี่สกอร์อัปเดตจนมาถึงหลุม17แล้วนะเพิ่งได้เบอร์ดี้ไปเมื่อหลุมที่แล้วซึ่งก็คือหลุม8นั่นเองถามว่าได้ลุ้นไหมแบบนี้แหมก็ถ้าพูดตามเนื้อผ้าจริงๆก็ยังยากอยู่เพราะ2หลุมที่ผ่านมาณัฐกรจะเสียคะแนนเยอะนี่ก็โอกาสค่อนข้างน้อยนะคะแต่ยังไงเดี๋ยวรอกันอีกสักประมาณ15นาทีนะกลุ่มนี้จบไปแล้วมีการส่งสกอร์นี่ก็จะมีการอัปเดตสกอร์อย่างเป็นทางการขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะก่อนอื่นเดี๋ยวกลับมาดูกันที่กลุ่ม A Girls อีกฝั่งหนึ่งนะที่หลุม18หลุมจบหลุมนี้ก็จะเล่นกันที่ระยะ374หลานะคะเอรสายอินประสิทธิ์ก็จะเห็นว่าตีค่อนข้างโทนลมนะคะหลุมนี้แล้วก็สโลปจากขวามาซ้ายค่อนข้างเยอะความยากคือแฟร์เวย์ที่แคบถูกบีบไปด้วยต้นไม้ใหญ่ที่เห็นอยู่ทางด้านซ้ายมือตรงนั้นนะคะแล้วตำแหน่งธงในวันนี้บอกแล้วว่ายากพอสมควรกลายเป็นหลุมปิดที่นักกอล์ฟส่วนใหญ่ 80% เสียคะแนนนะคะกลับมาอีกฝั่งหนึ่งเจชีนักกอล์ฟจากจีนนะก็เป็นอีกหนึ่งคนที่บินมาจากต่างประเทศแล้วก็มาทำการแข่งขันกับ JT ทัวร์เป็นรายการแรกนะคะก็ถือว่าเป็นนักกอล์ฟอีกคนหนึ่งที่ยังอยู่ในระดับของการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในทัวร์อยู่
ชิปพาจากนอกกรีนไม่ลงก็ปรบมือให้ลูกนี้ให้น้ำหนักทั้งลายมาดีชิปเบอร์ดี้จากนอกกรีนนะจริงๆอยู่ขอบฟินตรงนั้นนี่เลือกที่จะชิปก็น่าจะเป็นในเรื่องของความมั่นใจนะคะขออภัยกราฟิกด้วยนะคะนี่คือณัฐกรเบญจกุลแต่จริงๆก็คือหน้าตาเหมือนกันบางทีเราก็อาจจะมองว่าใครเป็นใครนี่โชคยังดีนะเปลี่ยนสีเสื้อให้คนหนึ่ง แต่งมาเหมือนกันหมดนี่แอบโกรธเลยนะ ก็น้ำหนักดีอยู่นะคะวรรณกรจริงๆคุณแม่ของวรรณกรแล้วก็ณัฐกรเคยบอกไว้ว่าให้ดูที่การใส่แว่นกันแดดเพราะคนหนึ่งจะใส่และคนหนึ่งไม่ใส่แต่ปัญหามันอยู่ที่จำผิดบ่อยมากว่าใครใส่หรือไม่ใส่ เพราะฉะนั้นไม่ช่วยเท่าไหร่เลยนะเอาเป็นว่าใส่เสื้อผ้าคนละสีจะดีที่สุดนะคะพัดลูกนี้นี่เฟิร์มด้วยแล้วจากการพัดลายบนขึ้นมานี่ไม่กล้าฟันธงอะไรทั้งนั้นเลยนะตอนนี้พอเห็นณัฐกรพลาดแบบนี้นี่เอาแล้วกลับมาดูอีกฝั่งหนึ่งกันก่อนนะคะจะจบแล้วเช่นกันทันเบลญีถือว่าวางตัวถูกต้องนะตรงนั้นแต่ช็อตต่อไปนี่อย่าเลยธงขึ้นมาเด็ดขาดนะคะเลยขึ้นมาบอกเลยตายสถานเดียวยรศาสตร์เบญทจิตก็อยู่ในระยะประมาณ160หลาทวนลมขึ้นเขานะคะขึ้นมาในตำแหน่งที่ดีนะตรงนี้ต้องบอกถูกต้องเลยตำแหน่งตรงนั้นพัดทางขึ้นเอาเป็นว่าด้วยตำแหน่งธงวันนี้ของหลุม18เนี่ยจบด้วยพาเหมือนได้เบอร์ดี้นี่แหละค่ะที่บอกว่าความยากคือตีมาอยู่แฟร์เวย์ก็จริงแต่มันมีต้นไม้ใหญ่ตรงนี้รับอยู่นะคะนี่ต้องเชฟช็อตตีดรอกลับเข้ามาหรือไม่ก็ตีผ่านช่องตรงนั้นแต่ช่องตรงนั้นน่าจะยากไปหน่อยปล่อยมือแบบนี้จะดรอตามที่คิดหรือเปล่าโอ้แล้วแพลนมาแบบนี้ไม่ได้ให้ดูน้องหมานะแต่ว่าลูกกอล์ฟของเธอนี่หลุดไปทางด้านขวามือไม่เป็นไรนะถือว่าช่องห่างระหว่างผู้นำนี่ค่อนข้างเยอะพอสมควรทั้งในรุ่นอายุ A Girls ของเธอและใน Open Class ด้วยนะคะแต่ก็ควรที่จะต้องหาลูกให้เจอก่อนนะคะเมื่อสักครู่นี้ตีเข้าไปหลุดไปทางด้านขวาตรงนั้นก็มาอัปเดตสกอร์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะกลุ่มรุ่นอายุของ B-Boys นี่ก็จบไปแล้วนะคะผู้นำตอนนี้ต้องบอกว่ามีการเปลี่ยนชื่อหลังจากจบการแข่งขันวันแรกก็เป็นเศรษฐวุฒินะคะนักกอล์ฟจากไทยกันบ้างที่คะแนนบวก10นะคะตามหลังมานี่อีก2คนที่อยู่ในอันดับ2ร่วมนี่ก็จะเป็นนักกอล์ฟต่างชาตินะคะทันซองแล้วก็ชวงฮวงนะคะเป็นนักกอล์ฟร่วมสัญชาตินะคะจากเวียดนามส่วนอันดับ3ก็จะเป็นตันติกรขออภัยนะอันดับ4ตันติกรกลิ่นเพ็งนะคะที่14โอเวอร์พาแต่ด้วยช่องห่างของคะแนนนี่ถือว่าค่อนข้างไม่เยอะนะถือว่าไม่ห่างสำหรับสนาม Treasure Hill เราเห็นแล้วว่าดราม่าเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้ทุกหลุมเลยนะคะส่วนในรุ่นของ B Girls นะคะจบไปแล้วเช่นกันผู้นำตอนนี้นี่ต้องบอกว่าเธอทวงบัลลังก์ผู้นำคืนมาได้นะในระหว่างเกมการแข่งขันนี่ตอนแรกนี่ซองเรื่องหลินนะคะ
ขึ้นไปเป็นผู้นำแล้วแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยพอจบสุริปริยาก็นำอยู่ที่13โอเวอร์พาร์นะคะนำห่าง2สโตรกแต่ว่าวันนี้นี่ที่ผิดฟอร์มไปเลยน่าจะเป็นนิชกมลนะคะวันนี้วันเดียวนี่บวก15ทำให้คะแนนรวมไปอยู่ที่บวก20มาที่ A Boys กันนะคะผู้นำยังเป็นคนเดิมนะตำแหน่ง3ตำแหน่งแรกนี่ยังคงเป็นเหมือนกับการจบการแข่งขันวันแรกนะคะซอนนูจูอยู่ที่10โอเวอร์ทีมริทเทอร์14ปวันวัด16เราถือว่าในรุ่น A Boys นี่นักกอล์ฟจากประเทศไทยที่ทำผลงานได้ดีที่สุดก็จะเป็นปวันวัดนะคะเป็นตัวแทนหมู่บ้านของชาวไทยแล้วกันในรุ่นอายุนี้ต้องดูว่าพรุ่งนี้นี่ใครจะคว้าแชมป์ในรุ่นอายุนี้ไปนะคะก็ลูกนี้สำคัญที่การเผื่อลายและน้ำหนักนะทั้งคู่เลยห้ามเลยเด็ดขาดถูกต้องแล้วนะทำถูกแล้วเพราะว่าเลยขึ้นไปเนี่ยมันจะไหลกลับลงมาแบบนี้ล่ะถูกต้องคือถ้าไม่ถึงธงเนี่ยยังไงไหลลงมาแน่นอนแต่ยังไงเชื่อเถอะชีวิตดีกว่าอยู่ลายบนระยะ1พัตเตอร์อย่างแน่นอนนะคะนี่ตีพลาดมาทางด้านขวาเชฟช็อตมาแล้วแต่ว่ามันไม่ได้ดรออย่างที่คิดนี่ถ้าสนิทกันจะแซวแล้วนะคะว่ามาหลบแดดอะไรตรงนี้แต่เผอิญไม่ได้สนิทกับเอริสาอินประสิทธิ์เท่าไหร่ ก็เอาเป็นว่าแก้ไขนิดนึงนะคะอยู่ในตำแหน่งที่ยากที่สุดในการเล่นจากตำแหน่งตรงนี้แล้วลงเนินลงเขานะคะฝีมือสมแล้วนะไม่ธรรมดาพิเศษใส่ไข่ไม่ใช่เล่นเองตบเองคุยคนเดียว ก็อยู่ในช่วงท้ายๆแล้วนะสำหรับการแข่งขันวันที่2เราก็อยู่กันมายาวนานตั้งแต่ 9 นาฬิกาผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าณที่นี้ด้วยนะคะที่เห็นเงียบๆคือกลั้นหายใจอยู่ไหมไม่อยู่โอ้โหทำอะไรผิดก่อนตอนแรกนี่ก็ชมอย่างดิบอย่างดีว่าตำแหน่งนั้นถูกแล้วที่ตีมานี่เท่ากับว่าช็อตที่อริสาอินประสิทธิ์แก้ไขมาตำแหน่งพัดตรงนั้นนี่โอกาส3พัดยังมีนะนี่เจ้าตัวก็ถอนหายใจนิดนึงคือจริงๆเจ้าตัวก็รู้นะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเล่นให้เลยธงจะดีกว่านี่ถือว่าชิปเข้ามาอยู่ในตำแหน่งดีนะอยู่ลายล่างต้องพยายามพัดให้เลยสันเนินตรงนั้นไว้ก่อนเห็นแล้วนะคะว่าถ้าไม่เลยชีวิตต่อไปจะเป็นยังไงอย่าไหลนะคะโอเคเนี่ยคือมันต้องพัดน้ำหนักให้มาถึงหลุมนะคือถ้าสั้นกว่านั้นแค่ไม่ถึงพัตเตอร์นี่ก็มีโอกาสไหลกลับมาแล้วนะคะยิ่งถ้าคนอยู่ลายบนเนี่ยต้องเรียกว่าหมดสิทธิ์เลยก็ด้วยความที่ช่วงเช้าเนี่ยยังมีในเรื่องของน้ำค้างนะลูกอาจจะหยุดแต่ว่าในสายๆมาจนถึงบ่ายเนี่ยด้วยกระแสลมวันนี้นะอย่างที่เรียนว่ากระแสลมแรงมากนะกรีนก็จะมีสภาพเฟิร์มแห้งขึ้นนะสปีดกรีนก็จากเดิมที่ลูกอาจจะหยุดได้ก็อาจจะหยุดไม่ได้นะคะ
เกือบใช้กับอะไรก็เจ็บเงียบกริบเลยอ๋อลืมบรรยายคนเดียวปกติจะมีคู่หูอยู่ด้วยนะคอยตบ เอาเป็นว่ากรีนพัดยากจริงๆแล้วมาชมช็อตนี้กันต่อนะเอลสายประสิทธิ์นี่เห็นชัดเจนว่าไม่กล้าปล่อยสโตรกพัตเตอร์เลยคือถ้ามันแรงเกินไปเนี่ยคือก็จะหล่นไปอยู่ข้างล่างเลยเหมือนกันนะคะก็จบด้วยโบกี้นะหลุมนี้นี่เหมือนโบกี้นี่จะเป็นโบกี้ที่ใหญ่มากนะคะตีออกโบกี้นี่เหมือนออกพาเสีย1 คะแนนแน่ๆนะคะเอลสาเอ็นประสิทธิ์ก็ถ้าสกอร์คีย์มาถูกต้องก็จะจบด้วยคะแนนบวก6นะคะแน่นอนว่าดีเพียงพอที่จะเป็นผู้นำในรุ่น A Girls และ Open Girls อย่างแน่นอนแล้วด้วยสกอร์ของเธอในวันนี้นี่บวก3ก็เป็นสกอร์ที่ดีที่สุดนะคะในบรรดานักกอล์ฟทั้งหมดที่ทำการแข่งขันในวันนี้ก็สำหรับการถ่ายทอดสดในวันพรุ่งนี้นะคะก็จะเริ่มกันตั้งแต่ 9 นาฬิกาเป็นต้นไปเช่นเดิมนะคะช่วงเช้าก็จะเป็นบรรยายภาษาอังกฤษก่อนนะคะ 9 นาฬิกาถึง 10 โมงครึ่งนะคะก็สำหรับรายการดีๆแบบนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะผู้สนับสนุน Trustgolf ศูนย์พัฒนากีฬาด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยจากทั่วโลกธนาคารกรุงเทพบริษัท B Grim Trust Pharmacy บริษัท Bond Holding The Gents Adidas Le Bon LMV Official Media AIS Play Trust Live Streaming Bridgestone Golf Thailand Balance Golf Nutrition อุดมพาณิชย์ครีมกันแดดยูราแว่นกันแดด Gooder All Polarized No Slip No Bounce และแน่นอนนะคะสนาม Treasure Hill Golf Club ก็สำหรับวันนี้นะคะเวลาในการถ่ายทอดสดก็จบลงไปแล้วแพทและทีมงานทุกท่านขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ